Sing sung cheng lung laiya chanu deita. Kum le lha pha le ni, khuchal bangin ahung thong lhung e, na king nei na ding. Hamsang phatna na jui jing hen. O chung Pathen, hin phung vu in, na lungdei insung semdoh dingin. Ataikui jong na phattheina chang jing hen. Kipah cham le lungmonna pe jing in. Israel insung tungdoh din Pathen in, Rachel le Leah phatthei aboh bang chan, nampi kingaina insung semdoh din, phattheina na lhonpi jing hen. O chung Pathen, hin phung vu in, na lungdei insung semdoh dingin. Ataikui jong na phattheina chang jing hen. Kipah cham le lungmonna pe jing in. Christian insung khat pilhinna dingin, Pa henga taona a hung pang jingin, na ji le na te lungtoh hung hin lang, insung nom hin semdoh tei o. O chung Pathen, hin phung vu in, na lungdei insung semdoh dingin. Ataikui jong na phattheina chang jing hen. Kipah cham le lungmonna pe jing in. O chung Pathen, hin phung vu in, na lungdei insung semdoh dingin. Ataikui jong na phattheina chang jing hen. Kipah cham le lungmonna pe jing in. Leiset amang pai tan, aphatna jouse toh. Aphatna jouse, athilbol theina le aloupina se jong. Thilbol theina le aloupina se jong. Leipahcha hi aching jing tai. Leiset kong thilpha le aloupina jouse. Leiset kong thilpha le aloupina jouse. Ahoina jouse le muthei jouse sangin. Tahsa hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Leiset kou thilpha le aloupina jouse. Leiset kou thilpha le aloupina. Ahoina jouse le muthei jouse sangin. Ka Pakai bou alulpen e, linglukhuh chu khuhpeh jongle. Program patna lang ana nei tai tiuvin. Ahithei le, in neite, chelanga hin natohna ding u kigong in, hung toulut leu chun phantin. Ajo teng le chibai bol ngai jong le, bonchan khatvei bol kit nai tiuvin. Chelanga hin hung toulut leu chun pha um intin. Pathen kithopina jal in, itaona ho Pathen in eisanpeh uvin, tuni nikho ina ngah jing u. Chanu lhahdohna kin gon, vangthumpehna kin gon te ho, phat pul pan thei ta dinga eikoi pau Pathen amasapen in thangvahna le pachatna sangtah ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu program keiman hin simlang in kipah in, Emphainom, aphat pung 11. Kin thempu Reverend D Jalal Kipgen, Area Pastor, GTPA. Hiche Reverend D Jalal kiti hi aboi tamtah um diu hin, amin tahtah hi Do Jalal Kipgen ahi. Detail program hin simlhang kate. Phat vop ding, Pa Ngamboi Houbung Secretary, Emphainom. Phat lhandoh taona nei ding, Upa Ngamthang, Houbung Chairman. Lemna thusei ding, Pa JC Gina, insung mipa. Pathen vahchoi khomna houbung la number 4, Upa Thenchongnung. Khongpu lang hon hiche holdoh san ana koi tiuvin. Maicham luidohna phat, Nu Nengkholing, anu. Pathen henga vangthumpehna kin thempu. Special number, Nungah Rina Khongsai. Phat mang ding ho, houbung te phat hung hen tin amasapen a. Anina area te, GTP area te phat hin tin, athumna Esther Pute phat hin tin, abana Aminlo te phat hung hin tin, aban teng le hichelai kho haosapu, khotol haosapu phat hung hin tin, insung mite phat, achaina pen hi, tunia kin neinu, Nungah Esther, ama phat hung hi ding ahin. Hichelai kah la hin, koi tabang ham khat in, phat kaman nom e, ti um kha uva ahile, program avang ajao pon, hijongle, ikihetto uva, ikijamat thei diu ahi. Abana hin, achaina, insung bepa phat hung hin tin, phat chai taona le ankonga taona ineipeh diu hi, Upa Semlhun Haokip, AWC Chairman, GTPA. Chuchu tunia kin gon ineina diu, phat chomkhat ikimanchah diu kahin simlhah hin tin. Tuhin amasapen a, iphat ho jouse, Pathen khut a vopsahna eineipeh diuvin, hichelai houbung Chairman, Upa Ngamthang, ama phat kahin pen ahi. Chitin namtin phungtin changtin kingaina, khanglui khangthah kingaina, nalungset jal a program kigong ho tuni hin phat tah neilhut thei jeh uvin, phat pha eipeh Pakai nangma kathangvah uvin ahi. Nalungsetna le lim noiya vanmi umchan tho thei dinga nangman damna pha neipeh uva, boina le hahsatna jat chom chom laiya nangman phat le te ho, mun tah ho jouse do thei ta dinga neikoi nau chunga kipa thu sei nangma kathangvah uvin ahi. Tunia nikho kachanu Esther, kin chungchanga kimanchahna ding ho, phat bul tah a, kon ding ahin, vahchoi la sa ding ahin, mipi ho kahiu ahin, nakin thempu hung pang ding hiche pa hi. Kabonchauva lhagao mun khat a nangman neikou khom diuvin na-a kataovin ahi. Pakai hung ho jouse boina hahsatna umlou a, kipah thanom tah a hiche program hi subulhit le chai ahi theina dingin nakhut a lhan in, eingailu uva eihuhhing hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kathum u ahi. Kipa um lheh jengin, taona lungmon umtah a eineipeh u Upa Pu chunga kipa thu iseiuvin. Tuhin lemna thusei dingin, insung mipa, Pa J.C. Gina, ama phat kahin pe ahi. Masapen in, phat hahsat lai, gal le tol lai, ahilouleh, boina thei tamtah um jing lai ahina toh kilhon a, iphat ho hi iti ham, ipi ham hung ti dinga ginmona le ichan ham khat geiya lunggel lhahsamna inei jing lai uva, i Pau Pathen in phat pha eipeh uva, boina hahsatna ichan thei ho jouse toh eichom khen uva, tuni phat a hitobang tah a hi loupi tah a chanu lhahna kin mang thei dinga, damna phat pha eipeh uva, boina le hahsatna jouse toh eichom khen Pau, i Pau Pathen amasapen in kahin thangvah masan ahi. Tunin, avel a ding kit ding jong kahilou jeh in, kipa thu kasei nomna jong themkhat aum jeh in kahin sei thatha ding ahi. Lemna thusei ding hijongle, amasan kangaito ahile, hitobang houbung dan thenga kichenna kin mang thei dinga i umnauva hin i vangpha mama uvin. Mi tampin hitobang hi atup a tup joulou, atup lou loi tahtah jong um, donsah a neilou, thilpha hitia gelpha lou jong um nalai, ahivanga eihon hiche tobang tah a, kin theng Pathen min pana i man theinau hi, amasapen a ahung kipatna chu, alangpa hi umlou na. Aumlou jongle, amani chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Ajeh chu amani hi hitobang deina houbung dan thenga kichenna pa hi ngaichatna amani a ahung um masat pen jeh a chu hiche thu hung kipandoh a kibol ahi jeh in, hitobanga Pathen ginga, Pathen, houbung mite kiloikhomna dan thenga jinei chanei ding hin gel a, amani chunga hin nasatah in kipa thu kaga sei nom in ahi. Aban kit na chun, alang alanga nu le pa teni akihouto lou uva ahile, hiche hi kimang thei lou ding ahin. Khat in hithei ponte ti ahile, boi jeng ding dinmun a um ahi jing lai a, kilungtoh tah a, cha le naote kingailutna le, kideina ho suhpilhitna dinga amahon jong Pathen dan, Pathen dan ti jiuvin, kei jong in kati jin, Pathen dan chu hilou ahi, ibol u hi, houbung dan iti ding u ahin. Houbung dan thenga kichenna aneina ding u hin phatsah a chu, alang alanga nu le pate ahiuvin. Amahon jong hitobang akibol theina ding phat chu vet a chu hahsatna tampi um maithei ahin. Ahivangin la, houbung dan chu ngailutna lentah anei jal uva, deina lentah anei jal uva, achateu khankho ding agelna jal uva hitobang kinoptona ahin nei uva. Tunia hitia hi houbung dan thenga kilha thei dinga i um jal uva, alang alanga nu le pate ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei nei. Eiho kinopto hitin, kilungtoh lheh jong leu hen, kin thempu umlou a chu, lolhing thei lou ding ahi. Tunia i kin u aloupi pen le tohdoh a umna ding pentah chu Pathen deidan a i kimanchahna ding uva hi kin thempu hin mopoh jou kei ahin. Hiche jeh chun aman jong amopohna, imacha seiboi umlou hela, aphatcha, hitobang kin theng eitohpeh diuva ahung kalsonna jal a ingaito ahile kipa um mama jengin, chuche chun kin thempu chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Abana chun mipite ho, kin thempu um henlang, anu le apa kilungtoh henlang, amani kilungtoh jongle, mipi a op ding i um lou ahile, alolhinna khat a chun houbung dan itoh doh chu lolhinna hi henlang jongle, tahsa mit vet a dinga chu lung-oina tah hi um thei lou ding ahi. Ahivangin la, akitem nu le pate, nungah gollhang, gol le paite ho jouse, nakin loupi tahtah u nandalhah uva, nanikho thao lu tahtah nahin khendoh uva, nahin pehdoh uva, tunia hiche lai muna keiho kin op a lolhinsah thei ding, na dinga nahung kalson uva, hitia hi mipi ga kikhop thei jal uva kavet na ahile kalung alhai mama jengin, adihtah a chu kat jong hi isei banga chu gal lai tol lai ahiloule boina um thei jing lai ahi jeh a chu, kat jong hi idei bang tah a kihom ngam lou, chule mi jong kisuboi ngam lou, phat hahsa ahi jeh a hi, neh le don lang chu thil chom hita henlang hile, mi ga suboi a, mi kat ga hom a, hi ding jong chu hangsan tah a kibol ngam lou ahin. Ahivangin la, aja jouse houbung mina kipe ho jong, phatah in ihung kalsong uvin, chule mun chom chom a agamla anai a um hijongleu hen, ngailutna lentah nei puma, chulai mun nahin jot soh kei uva hiche kin lolhin theina dinga pan nahung lah jal uva, mipi jouse, ahung lha jouse, agamla anai a kona hung ho jouse nabonchauva chunga Pakai Jesu minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Chan chu hihen lang seikhel seival aum ahile Pathen minin kingaidam ute, kakipah e. Kipa um lheh jengin, insung mipa kona houlimna, lemna thuseina chomkim tah in ina ngailhauvin, kino pu hitiuvin, phalbi nisa jongle nilhum keiya ikimanchah diu hi nomtah a, phat mang hon jong nomtah a iman diu. Ahivanga phat chet chet a iman diu. Ikino lou diu, ahivanga isei sao val lou diu. Hichu hintin, tuhin Pathen vahchoi khomna ina nei diu hin, houbung la number 4 hi ibonchauvin Pakai janan ana ding khomin, ana sa leu hen phante. Bonchaina tou hitiuvin, tun program bana na che hitiuvin. Tua hi maicham luidohna phat hung hi ding ahin, hiche kin hi insunga Nu Nengkholhing anu in maicham luidohna kin eimanpi diu ahin, kiphalam louvin, touna malanga ong nalaiyin, ahung kalsong hon, chulanga hung tampi ong nalaiyin, hung tou jing hitiuvin, amalanga tou dinga kilom, insung mite ana kou ho, ahilou ahile insung mi a um ho jouse jong chu, ahithei ahile chulanga hin hung tou leu hen phan tin, agamkonte sanga nalhom uva ahile, ajo teng naleu diu ahi. Hia chu, atou thei thei chulanga hung tou dingin kihetsah uvin. Tuhin maicham luidohna phat, Nu Nengkholhing anu phat kahin pe nahi. Conduct pan, maicham luidohna phat ati, maicham kan luidoh masangin, avel vel a kadin sangin, kakipana ho le, chomcha jong houlimna kanei ding ahin na. Kakipah e, u le nao. Pite pute nahiuvin, sopi u le nao. Jet le vei ho jouse jong. Kamin phah ho jouse ngailutna neitah a nahung kalson uva. Kakou khel a kahai hon jong. Najah phat uva, nei ngailut jeh uva, nahung jeh uvin, naboncha chung uva. Kakipah in nangho jal in Pathen kathangvah e. Kangaito jing kahile. Kalung jong ahel in, pah jong kakipah in, kalha jong ase. Kalhasetna chu ahile, thil dang ahipon, mi chung ahipon. Gal le tol inei laitah u ahijeh hin, thil ho hi ahina bangtah in akibol thei hih nahile, nom kasa hih in, mi vang neilou te hi kati jeh in kahi. Hijeh chun, amasa penpen in kaseidoh nom khat chu, keiman kachapa toh jong kihoumat louva keiman chombeh a kahin kou ho chu hung ve hung hih uvam ti chu kahin sei ding ahin, nommo sa louvin, adang ho chun kei ima ikigel poi ti louvin na, JB School Saichang nahung uvam o. Abana, Singhiu area KWU te nahung uvam o, ahung um le hung dingdoh uvo. Hung lou na. Abana, KSO te nahung uvam o. Hung lou na. Kakipah veve thou ve, mi boi lai hih in. KWU kakouna jong hi ahile, ipi iti sei dam, ABC bon kihe louva, Singhiu area khun, kho 10 le kho gup kho sagi lah khun, kum 7 chairperson in eipohsah uvin. Genthei hahsatna tamtah kana toh ahi. Hiche laitah chun lampi jong hi gari ache thei hih lai in ahi. Anop le kan dalhah kitoh ahi. Hijeh chun kagentheina ho ahin hijeh chun kasumil hih nahile. Tuni chan a mang louva amaho jong akiphu jing jeh in kei hi langa kahung chaudoh tauva. Hijeh chun kaga geldoh uva kahin kou hin ahung tahih uvin. Aboi jong hintin, kakipah thouthou ve. Athu jong chu ahet thou diu ahin na hung tahih u jongle Pakai minin kangaidam uve. Aban kit na KWU te chu ahile, kade, ipi ta. KSO te chu kakouna chu ahile. Tilchun KSO te hi function kinei hen nang ahilou le ipi hijongle. Koumitna hi ana kigel lou ahi. Tuhin gal in neiyuvin ahile KSO te hindan hi kavet le. Agenthei pentah in kamu. Hiche a kipen hin, KSO te hi, hilanga chun mi achuti e tile adal, hilang chun mi achuti e tile adal. Ikipan nia jong min phah ding ahi ti hi kei le kei kalungthim in ahung kilang in ahile na, kahin kou ahin. Ahung louva hijongle kakipah e. Aban kit na, koi kaga ti kit ta mo mi lhuh lhom jong hi. Thum hilou ham kasei e. JB school te kakouna hi ahile, oja pu ahung in. Abul nin dohpi, nin din dohpi u, lungset in. Esther hin, 12 an chai a kipat hin, hiche Saichang JB School a hin, kum nga kum gup pi hi ojan ahung pangin ahile. Kasumil thei hih in na. Keiho jong hi kana genthei laitah uva chu ama hi va oja hung pan a chu kakihinso u ahi ti jong lang kajou lou ding ahi. Hijeh chun kasumil thei lou jeh a chun na, Saichang JB School te jong chu kahin minphah ahin, kasei khel am jongle neina hethem tauvin. Chan chu hintin, abana kaseidoh nom chu ahile, Esther hinkho thusim hi themkhat sei ta ding kate. Pasal homtho te kahiuvin. Ahile a upa hi pasal ahin, achangseh a pasal ahin. Anoiya numei thum ahung kijom tan ahile, ama hung pen ni hin apa hi alhase in anoh tan ahi. Anoh in ahile amin hi lhakhat lhing pai ding hita a amin kibol talou. Hichun kei jong kalhase, kei jong chu kahung le lhase kit in. Houin a puina dinga vang chu Esther kasah in na. Ahile Sadu a um, angai a eingailu khat, nu le pa a kanei khat aumin. Ama chu amin kalosah in ahile. Api min chu Ngaksol ahin. Ngaksol Solnei atin api ana kisah in. Hijeh a hi Ngaksol Esther ahi vanga amin tah mong mong chu Solnei ahi e. Chujong chu mipi lah a kaga phondoh ahi e. Kalhaset man a chu Esther kana sah ahi na. Ahivangin kakipah thotho in. Apa anoh vangin, tuna kachate lah a hi, natoh natham ahiloule, thingpoh, lou lho natoh chun thakang tamtah kanen. Chihna a thakang, sum le pai a, atha kaneh pen chu ahile, aneo pen ahi vangin ama ahi ti chu kaga phongdoh in, achunga jong kipa thu kasei e. Mi vaichate genthei te kahiuvin. Sikul hoi le pha jong kana kaisah jou pouvin. Ahivangin, mun chom chom a chun ahung kai in, hiche Bridal School a hin, class 10 ana chai in, Sugnu High School a 11, 12 ahin chai in. BA asimna dinga jong chun kana simsah jou pouvin, aman bon ana kibol bol in, Lamka a BA ana chai in. Ahile, Pathen kathangvah na ahi. Kagentheina thu ho hi seilang kakap ding ahin. Tunin kap ponge tia kakigel ahi sopite ho na. Ipi jeh inem itile Pathen koma jong hi, Pakai, ama beh hi nathu a, ajinei theina dingin katin, Pathen koma kana tao jing ahi jeh chun. Tuni a hitobang program ahung um a, ama a kona ahung um jeh in, kap hih inge tia kalhi jong sosah ponge tia kakigel ahi. Kachanu koma kana sei chun ipi ham iti ahile, Boi, na ute numei thum aumin, pasal khat aumin, khatcha dan thenga jinei aumpon. Ken kagol kapai jin achanu alhah ding le ikouvin, marriage bol in ikouvin, lom kakai jing. Kalom gui hi, kalom kai hi aguina ding kahe tapoi. Hoilai a kalom lom kagui ding hitam, louma kanei tapoi kana ti. Ahin aman ahin hethem in, Pathen jal in. Tuni in u le nao, tu le cha, kaloi kagol, khosah kholhang, jet le vei ho jouse jong, tuni a tha neihung sah jeh uvin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Esther hi kisei le, pa mel helou ahi. Apa aumlou chun hichan bep hi apha nalai e. Pa mel helou ahi. Hijongle tuni a apa um hijongle aman u le nao ahin khom a, a u anaote ho kipana nikho, houbung loupina nikho, khosung choi-an le houbung choi-an a ahung um thei jong jin. A u naote ho jouse, insung mite ho jouse jong kakipah uvin ahi, ti jong chu kaga phondoh ahi. Thu jong tam sei dang kate. Kei men ne ding te mong mong, kasopite, Esther pute mong mong, kei men ne ding te mong mong chu genthei tah in gari ahin kilijah uvin, ngailutna jal in. Kei nungsang te ahi ti hetna in, cha in neihung dindoh pi leu chun kakipah e, phante lungset tah in ahung sese chu. Hiche hi ahile, ka upa, pasal pa hi, ka upa u hi, ka menne pa hi, adam talou a, abana anaopa hi, ama ahin sol ahin. Aphate boi tou tauvin kakipah e. Apute hon jong nan ngailu uvin, kihambol tah in nahung uvin. Jet le vei a ho jong. Igam u hi lampi jong hi akisuh tahih in. Hita che ding chu, hita khu kakivel kol khat hin i um tauvin, che le vale jong ahah in. Tunia hung jouse ngailutna sangpen a hung nahi uve ti kakipah in, nachung cheh uva jong avel vel in kipa thu kasei in ahi. Lhisoh hih inge, kap hih inge kati vanga chu, sei sei leng kalhi hung doh ding hin sei da tange, sei khel a ma le kingaidam u te na, tun maicham koi tange, kakipah e. Hoilai a kakoi da ham o? Hoi a kakoi da ham? Vai kakoi da ham? Maicham koina ding khat hin lau hin lang. Ajo chu kaga hol le kahin mu pouvin, chea chu athah khat kahin hol phat kit diu hin tin. Pau min tu in ban chi ti vin. Minister, tuna kin thempu, ei panpi u, area pastor pa, ama phat hung hi ding ahi tan. Koi tabang hijongle phat mang nom um kha hilou va, ahi le kiphalam louvin, kei koma eihung hetsah leu chun, keiman phat hiche kahin goltoh theina dingin, ati chu avela kahin hetsah kit hin tin. Tuhin Pathen henga vangthumpehna hi kin thempu area pastor pa ama phat kahin pe tan ahi. Hello, hello, hello. Hello, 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 testing, hello. Nabonchauvin vaipha. Tuni inaonu, ichanu u, isopinu u, adehset a Esther, amin hung kei hi, amin lou hin sei vang chun amin ning SO le kahethem thei pon. Jongle het diu katahsan in amin, eiho hi min lutuh te hiuvin numei hijongle. Sol Neihoi Esther. Ngailu a hung kalsong jouse. Adehset a Pakai lhacha, mou lang te ahin, mou nei te ahin, pastor ho, houbung upa ho, tengtah le langtua haosa ho, eiho gamsung le lhanga ngailu a hung kalsong ho jouse, alen aneo a ibonchauvin Jesu Christa minin, tuni kin thempu hina in nabonchauvin kangailutna, kajanau le kalemnau salam kahin peuve. Pa um kasa in tuni athupi mong mong in, gal le tol thi amang tamtah um laiya, vannoi leiset a lou theilou Pathen in eina sem uva kona, ji le cha Pathen phattheiboh chang dinga eina sem u toh kilhona inao u. Tuni Esther lhahdohna kin gon loupi tah eipeu Pathen hijeh in ama pachatna kahin pe masapen in, chuteng tah le adehset a tunia hiche kin a dinga ngailut tah le ngainat tah a ihin tema insung mite, houbung mite chunga kipa thu kahin phongin, vaigei thim tobang chu kahin an hijongle, kahin lap ham ham in, kahin lap mong mong in minute 10 masanga kahung lut ahi. Ahinla dehset in tuni nikho hi kipa umtah ahin kahung toh in, chairperson, secretary nu komin, thil khat a eikou teng ivaigei thim le da sasa kikou akibang jin thaset um kasai. Keimin thanom tah eikou hina le thanom tah che ho kahin. Hijongle tuni neokhat kahung vaigei khan houbung hon eina ngaithem ding Pakai min kahung tauvin. Secretary pa hin, chairman pa hin, adehset a tuni hi gangjep ding ati honin. Ahinla phat hi sot tah kalah lou ding ahin vangthumpeh ding hijongle, tilkhouna neocha khat, tua eihon isei u Bible chang thudol le, chuteng tah le, tunia itah jong ahet khah lou, itah jong achena khah lou, itah jong ato khah lou, kin khat tong ding ahin, ahinkho a, mihem minute 3 kinei a, nikhat ipen ni, aban ijinei ni, athum ithi ni ahi. Ama dinga hetpen nikho hi a chu houlim thei thei, thim tah tah. Area le lhang sunga houlimna nei tauvin tin Pathen thu achomcha khat keiman houlimna hin nei inge katin. Ajeh chu experience nei, Mo phatah tah nei nute jong itam uvin, mo phatah tah nei mite apu jong itam uvin, keiho lah hi mo jong kinei lou lai hin mo chungchang thu sei dinga chu fit chu kibe lou hi. Jongle aneisa hon, tin tale ahung nei ding hon jong kigot tup mong mong ngai hi ana. Hichu mi tamtah hung kisuto khom ding hetlou, hung achang, lungthim ngaitona thisan jat chom cheh kisuto ding ahi jeh a tunia hi apoimo pen tah chu laiya ijih nau, laiya vangthumpehna le lhahna kin gon nungah Esther, Solneiho Khongsai, Pakai in thilse jouse a kona daldoh intin, nahinkho ching jing nante, Sam 121 chang 7 na. Hiche hi tuni nikho a chomcha hijongle iga sei diu ahin, ipi hijongle apoimo pen tah chu Pakai in thilse jouse a konin nadaldoh intin, ching jing nante, ti pa hi tunia ichanu ivailhahdoh nauva ikamcheng u hung hiding ahi ti kaseidoh ahi henlang. Pathen kamcheng kilah a, angailu jouse kikhom hon ama hi vang ithumpeh ding lunggil a, keima oging a hung sei jong lang nangho jousen, ama chena a, amjang phatna ding le mabana ama dinga kitup theina ding ahi ti hi iseidoh u henlang. Hichun Bible chang isim tauvin, chuteng tahle, chulai tah a seidoh nom pa chu thil dang ahipon. Tuni hin Pathen thilse jouse a kona adaldoh, aching jing theina dinga chu, hiche hi ipi dia kijih a, ipi ham tile, ipi ham ti pa hi vena le Sam jihtu pa hin, hiche na dinga chu Pakai Jesu Christa Pathen chu goalkeeper hiding ahi ti chu. Chena jouse a ama hi aum ngai ati na hi chu. Pathen achin jing na ding le, Pathen akithopi jing theina ding, adaldoh na dinga chu ama hi Pathen, Pakai Pathen hi ji nei jong le khatna koina lai ding ti pa hi vailhahna kanei nom e. Kajipa kamutan, katepi, katepu kamutan, ama kaheimil ding ati louna lai ngai hi ti pa hi Bible chang a tup pen ahi na. Hia chu aman achin jing theina ding le, thil jouse adaldoh theina dinga chu Jesu Christa hi aman ahinkho a achin ngai e ti pa hi tunia iseidoh nom ahi. Iven a ahile tuni nikho hin, adehset a, hoitah, chulai a, ajihpa hin ajihna tamtah pi hi um jongle Israel chate a kona, Pakai nachingpa in Pakai chu najena ding nalim ahi jeh. Sun teng nisan nakhang ponte, jan teng lhava nasang ponte, Pakai thil jouse a kona dal nahinkho ching jing nante ti pa hi thucheng idei na tah ilah vanga hi. Hiche athucheng idei vanga chu eima mopohna um ahi ti pa hi het ngai. Athucheng chu kilah seh seh a chu ei kitongkha lou ding le kiboi lou jeng ding ahipon. Ahinla lai Pakai aga ti laitah Pakai nachingpa hin, Pakai chu najena ding nalim a pang Pakai chu koi hi ham ti pa hi het angai in, tuni nikho a hi nao Esther in jong ahet ding khat chu ipi ham tile, nang jong hoitah iven a tunia kei kasei ji teng le Ephesi bung 5 chang 24 na pa hi tulai nom in tha nei behseh na, hiche hi lhahna kin a kasei nom ji chu. Lhahna kin a kasei nom ta numei kiletsah tam val pasal hi, pasal kahi a kasei hipon, tulai atam lou insung numei nikhat na da bou program kagonsah, ni ni chan a kapeh nom lou ji kei vang. Nikhat vang doh doh jeng le, niseh a doh ding jing le, tunin pen lang jing le bat na lan kiti dan dan ahi na. Tunin pen lang jing le bat lan kiti dan a, numei nikhat na dinga program kagonsah, nikhat na dinga kagonsah lou jeng. Aching e ti vanga na aching tah tah tam jong le aboi aboi. Tamtah Bible asei, Bible Ephesi bung 5 chang 24 na kam tile, Christa houbung luchang ahi bang, na in in pu tau na hat luchang hi amaho khut thunoi a na um diu ahi ti pa hi numei ji nei ding ding chu first priority hi. Nang mi insung le nang najipa chunga vai nahom ding hilouvin, nang numei joh Bible asei banga chu nang numei joh hi a chu na in neipu a dinga chu phatecha akithopi helper nahi ti pa hi tuna iseidoh nom joh ahi. Hia chu iven a lai Ephesians bung 5 na chang 20 le iven a lai hin ti so. Ahinla houbung Christa thunoi a um banga chun numei ho jong imalam jouse na in neipu te chung thunoi a um cheh u hen. Itah jong ji nei khalou, itah jong nangma hi nachangseh a nom nahi in, ji nei hah, ji nei hah lou pi chu, ji nei anom a nom chu. Ahivang ji nei hah pon, mou le jinu hi pa hi hah ding chu. Natoh kha le ji nei vang nom e ti soh kai thum jouse natoh kha lou jeh a, jong nakithanom chu na. Numei jong pasal Pathen nagon ahi jeh a chu kithanom soh kai ne. Ahivanga mou hi ding pa le mi jeh a gapan ding pa chu role a maintenance pa chu. tuna kona na kigot lhingset ding pa hi inneiten kavailhah nau le, tunia nu napa houbung in kavailhah nau hi na. Nagache a namitmo dong akidei pon, nagache a nahahsat damlou nong nahin to mai, nidang a nanat khat nahung nat maithei. Hahsatna nahin to maithei, chuni teng tah le chun Pakai Pathen chu nachingpa ding le nanga dinga, na Pakai na Pathen a na inkoipu sanga nagel thupi jo a nakichin ding, nakivop ding ahi ti pa hi Psalm number 121 chang 7 hin eihil nom ahi. Hia chulai hi ipi ham iti ahile, amasapen tah a, hoitah Pathen chu nahet teng tah le number 1 a, na inneipu toh nalungthim hi message nakithot hon a, nakitoh hon vanga chu atah a nakihon teng le hung kitoh lou thei. Hichu number 1 na hi lungthim kibah. Ama nong nadeipi, nadei ding, ama ding nadeipi ngai ta. Hiche pa chu number 1 ahi. Number 2 na dinga chu kichang chihsah bol hita. Kon lam ho na ya kasei chu jang ka. Najipa toh nachih dan ham akibah ngai chu es. Na, nang ching jo maithei, them jo maithei, he jo maithei nahi chu ahinla. Nachih dan pa changseh ching hilou a, nachih nahon pa chu kibang ding ti pa tuni kavailhah na. Na convince ding, nanopsah ding, aman nanga nanopsah ding, ahi teng tah le bu decision nalah hon ding pa chu, chu nagachen jouna ding le, na inneipu lungset nachanna ding, amaho hetlou kah kasei. Hiche pa chu ama hi, hahsa le, thil khat natup khat, insung chen ding nagel hon, ama lunggel pa chu nakai nem got teitei ti pa chu, ama kan na convince, ama phatsah lou a chu nang nachangseh pha nasa nabol, cheng thei thei lou chu naman hin jahda ti na. Lungthim kithakhat. Ale, adih chu ipi ham tile, thil hi nupa tamtah pi hi, ji nei teng le anop lheh vanga lhakhat lhani jou teng le aboina hi, lungthim kibah lou jeh hi a, hat kitet nong le boi lou chu kicham kit thei chu, lungthim akibah lou le vang chen khom ha. Lungthim kibah louna pa hin kikhenna sosah chu, lungthim hi poimo, nupa kah lah a tuchan geiya kei jong kahin mu chu, lungthim hi kibah thei lou ahile, nom lou jeng e. Nan lungthim akibah theina dinga nang jong phatechan lunggel nangaito ding, hiche na dinga chu ipi ham tile Jesu Christa alaiya napansah hon ding, Jesu Christa nakivop ding, Jesu Christa napoh ding, chuteng tah le thilse a kon nadaldoh intin, ama hin thilse a kon nadaldoh jing seh hilouva, nahinkho a nang hin nachin jing na dinga chu Pakai hi nadalhah lou ding ahi ti hi gasei nom hihen lang, nalunggel apilhing tan, kipa umin ji nei thei nahi ta ahile, Ruth bung 1 chang 6, 70, 18 ivet na ahile, Ruth le Naomi chanchin a konin, tuni hiche houbung adeh chan a denomination hung kibang lou maithei ahi na. Hijongle chea dinga hi Ruth in Naomi teni kikah a hi iga vet na le hinkho hi, na Pathen chu na Pathen hintin, nangman keima neisol da kit tan, kei nanga kahitai ti pa, nopna kiti pa chu aman anei a che ahitai na. Hichun atamjo hi vet na ahile chulai hi, hoitah Ruth le Naomi chanchin a konin, a Pathen, a Pathen, a Pathen aman ahou chu nangma hung hintin. Chuteng tah le, hijeng seh chu louva, aman adei chu nangma dei hi a, athi thina le, ahilouva le thina, nakhen louva le khen lou dinga, pan nasatah a nahin lah ding pa hi tunia ivailhahna nom pen ahin, tunin Pathen phattheina boh intin naching jing hen ti pa chu gaseidoh nom abanin, achaina pen a, phat sot tah seipong katin, sei ding tamtah pi ajo teng le tilkhouna sei ding tamtah hung um ding ahin, kahung houlim sot jep tan taona mang ding hijongleng, katup pen tah chu adang ahipon, tunia hi nagavaikonna phattheina channa ding le nahung chen jouva, Christian missionary pilhing tah nahung hi a, hahsatna hen lang nopsahna hijongle, Pathen thu a mi tilkhou theina hiding pa hi tunia kahin seidoh nom ahin, tunin Bible chang simin katin, chuteng nang recommendation kahin sim ahile, taona mang ding ahin, naote hon ready san nakoi uvin lang, Bible chang achaina pen tah in simin kate. Genesis bung 24, chang 57 in pan inge. Hichun amanin jong anungahnu akou lhon intin, ama kamsung don lhon tange tin asei lhon in ahi. Hijeh chun Rebekah akou lhon in ajah a, hichepa toh hin lhon a nache ding tam, ati lhon le aman jong che tange ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le janjeh a pang chule Abraham sohpa amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu, mihem asang, asang 10 hing nun pang inlang, nachilhah ten amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Hiche Bible chang Isak ji dinga kipui Rebecca, Pathen le Pathen in aumpi a, ama adoh uva, ji ding ji nei nop tah phat na asoldoh bang uvin, tunin houbung le insungin soldohna inei diu toh kilhonin, M Phainom ECA Church recommendation lekha hin simin kate. Nungah Sonneiling, Sonneihoi Esther Khongsai hi Evangelical Church Association ECA M Phainom houbung mi hina lhingset ahin, Reverend Lamkhojam Area Pastor khut a date 11, lha 8, kum 2013 nikho in baptisma ana changin, ama houbung sung le area sunga mi mantam sinthei umtah nungah khat ahin, houdan thenga akeng neina ding ahin, houbung in khol thei chanin akikholin, chule lekha tahdohna jong akineijin, houdan thenga keng nei thei dinga asuboi le anohphahna ima umpoi. Hitoh kilhon a chun nungah Solneihoi Esther Khongsai hi houbung dan thenga keng nei thei ahi ti phondohna le hiche seiphatna lekha hi date 13, lha 12, kum 2024 nikho hin houbung thakhelin keiman anoiya min chong hin kapetai. Ngamboi Kipgen, Secretary M Phainom ECA Church, Secretary M Phainom ECA Church, GTA, ECCI. Insungin jong, nahon jong eiho custom dan dungjuiya inneite kihoutona toh lhonin, ama chungchang thu houbung in hetpina nei u, keima Pakai lhacha pastor in jong tuni hin inaonu ichanu u adehsetna hiche Phainom a houbung member Solneihoi Esther hi ama chungchang toh hin boina imacha umpon tin houbung lekha hin pe ken hung hetpina kanei in, hitoh kilhon tuni hin Rebecca anu le apa in asol bangin tunia hi ama jong hi akeng neina dinga hi lhahdohna kin kahin nei ding ahin, hiche masanga chun hiche lekha hi houbung lamkai hon hung lahdoh peh uvin tin, chujou teng tahle ama taopehna kanei ahile tunia ama dinga vailhahna ding ham khat hiche vangthum pehna kin chung kichai ding ahi. Pathen koma vangthum pehna hin nei inge kate. Taote Solneihoi Esther, Pakai Pathen in naching jing hen lang, naumpi jing hen. Nachena chana nalhonpi jing hen lang. Navailhun navaikona, nalamkai le navailhunpi le napotdoh pin pang hen lang. Nachena a hamjang pha in lang. Inchen Christian insung nomtah semdoh dingin Pakai Pathen nalhonpi hen lang. Thilse jouse lah a kon nadaldoh hen lang, nachingpan ama pang jing hen. Pakai Pathen, tunin namin kathangvah uvin ahi. Solneihoi Esther, anu sunga konin nangin naosen nahin pensah in, vanle nahin son. Tunin Pakai nangman leiset a kapu Adam le Evi nathutep peh bangin, umkhompi ding le keng nei dingin Pakai nangman nana gongin, tunin ache ding ahitah toh lhonin, hiche insunga kon lhacha keima lhasam lhinglel tah a jong nang ama navangbohna toh, napanpina toh, nalhondohpina ngaicha in, nangma minin vang kahin thumpeh nahi. Tunin Pakai anu in maicham ahin kon, hiche maicham hi chanu a dinga damtheina hiselna ahi a, inchen jouna ahi a, chuteng tahle Pakai ji phatah, tehpi phatah, tehpu phatah le cha le nao tamtah naphattheibohna jat hingdoh thei dinga nangin lhondohpi dingin, hiche maicham hi Pa toh Chapa Lhagao Theng kahin lhandoh kit nahi. Chule Pakai tuni nikho a achekhom jousen kachanu kanaonu uva dinga hi navangbohna loupi tah kiphonna hithei in kamit ho, kakeng ho, kakam ho mangcha din nakoma katao kit nahi. Tunin Pakai natna, dammona, lhinlelna nei le Jesu mina lamang din nakoma katao. Minu khat lhingset sohdoh thei ding hiche insung le hiche houbunga kon nangman lhondohpi din kataopeh uvin ahi. Ahung kile teng tahle Pakai naphattheibohna toh hiche insunga hi nalopi kiphonna ahung kile kitna dingin umpi din nakoma katao uvin ahi. Loupina jouse nangma hung changin tun nasohpan keiman ima bolthei kaneipoi, nanga kona vangboh channa, nanga kona ijakai boltheina Pa toh phattheiboh din katao uvin ahi. Kakhut thenglou mangcha in Pakai, adalhah ding houbung jong umpin, achena ding houbung jong, insung jong umpi ding ngaichan in ka Pakai Jesu min nakoma katao uvin ahi. Amen. Keima phat hichan chutan tin, tohna sunga bolkhel, toh kemna kingaidam utin. Isei kha ho jouse Pathen phatthei boh peh tahen. Tuhin program ban ana che tiuvin. Itounau sot tah in, Pathen vahchoina la khat ana ngai tiuvin. Tua hi special number nungah Rina in Pathen vahchoi la khat hung sahpeh diuvin ama phat kahin pe ahi. Hello, hello. Amasapen in, chulai muna dingdoh thei a, phat mun te holo thei dinga koi a Pathen thangvahna kahin pe. Ajo kahung kivot pon chun, pung 10 vel a in phone eihung kibol in, tuni Pathen vahchoi la hi, mounu nu a konin deisahna ahung kinei in, chula hi lungset tah in neihin sahpeh uvin ti chu, eihin seipeh uvin ahile kei jong apetpet na kahung kivon hijeh in, phat chu kahin lap thei tapon. Chule nachunga ngaidam kahin thum in ahi. Ol ol in chetan, boinu tila chun sang e. jingin, ama Rina in Pathen vahchoina deium tah eisahpeh uvin, mipite ho hin kipa uva ahile, khut hahbeh in nabeng ji leu hen na. Itiam, imo touvin, itouvin. Ikipa uva ahile, khut ibeh ji diu ahi. Thusei ho kichai teng le khut beng tiuvin. Aman peh louna nana chu hahbeh a ibeh diu ahi. Tuhin program bana che tiuvin, phat mang ding, ban bana hung kitol ding ahin. Hiche hin amasapen a houbung te, hiche lai houbung te phat hung hin tin. Amaho hung kichai teng le hin, alen jema area te phat hung hi ding ahin. Hiche hi a department hon, houbung te phat hen lang, area, GTPA area te jong, houbung department hon, hiche phat nai nai in kilah diu hi jeng in tin. Keima bel a hung ding lou ding kahi in. Tuhin amasapen a, houbung te phat kahin pen ahi. Pi jeng thei hin kipa thu chanu naonu uvin. Houbung le, khosung le, abul apai ho jouse hepina, kei nei kin, an neina chunga hin, kipa lou thei kipon, tamtah peh kinom in, hijongle, houbung ahi khamkham a, bol thei sunsun u hi, dangka 5000, hiche hi, kan panpi theinau, kan kipanau, vetsahna panpi ding hinte, Pakai min in. Ahung kikhom mipi ho jouse, nute minin kajanau salam kahin bol uve. Gal le tol lai, boi lai hijongle, kipa umtah a tuni nikho a, ichanu, inaonu uvin hitabang program ahin gonna chunga, hilai khosung molmo tah le lhasam tah hijeng jongle, mi nute hon bolthei imacha kinei pon hijongle, akim neina a, hilai khosung nute ho ahet jing nadi tin, bel neocha khat hijongle kahin gong uvin, hiche kipah tah in naonu uvin hung sanpeh leu phante. Kei phat man chu chan chu. Amasapen in kipa umin. Keiho khoneite, khanglaite hon thilpeh, kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin. Midang thilpeh banga chu chuailet ho hilou ding ahi, kei hin keiho hin peh ding ahi. Boi lai, i lai hijeh in jamna um jongle mi kahset kahetlutna thei ti le, le ho chu put lele hin boi na. Aphat dungjuia kahin gon u ahi, ahitile tun, nungah Esther hung ding hen lang hiche hi, Pakai min in hung sanpeh leu phante. Kakipah e, keiho phat chu hichan hitante. Amasapen in tuni, hiche kin lolhinsah a Pakai mina ho jouse, sujana salam kahin pe uve. Area Committee le GTPA hin tin, hinle hiche hin, department dang ho chu kei jou phat le aban ban in phat in kilah jing uvin, kin in kijamat tapouvin. Kin, AWC minin kipa thilpeh peh nom uvin. Kipa thu ahilou le tilkhouna thu tamtah ijat tau. Kipa soh kei diu gingcha in. Tunin khoneite maimai hilou, GTPA maimai hilou, chujong le sah le lhanga u le nao ho, dang dang hung kikhom ho jouse kipa ho jal uva hung kikhom ho ni bang chun tuni hin, area min a isei thei pen u chu tuni hin nungah Esther hi. Aman record hoitah a aboldoh a, tunia kin lentah anei bang hin, anunga chanpi ho, ahilou le khanglai chanpi ho jong ama hi aumchan pha jousen khopi hen lang chujongle ama akeng neina lolhing tah in Pathen in phatthei boh tan ti hi Guntu in Pastoral Area AWC min a vailhahna nom u hintin, kipa thilpeh toh peng katin suhpeh phat tante. Masapen in tuni tabang kin loupi tah mang thei a ikoipau hingjingpau Pathen thangvahna le loupina choiya eipeh masa u ahi. Kei hi Guntu in Pastoral Area sunga Mission Department thalhenga hung ding kahin, Chairman pa hi kaphone le kahung theilou ding ahi. nangho finance ho, treasurer ho toh hung kihouto uvin lang phat naman thei, namang uvin, nache thei dan dan nache tauvin tia in kahin sei jeh uva chu, loi ho, tohkhompi ho, finance secretary le treasurer ho, pon ahile, amaho boina chom chom nei jeh uva hung theilou ding ahi jeh uva chu, tan tia chu kei kahung ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Chule hiche Mission Department in term masa langa pat a ana kichepi chu tuni chan geiya hi athah jong kisei nailou tia chu kichepi jom jing nalai ahi ti chu toh kaga seidoh nom in, thilpeh neocha kaga pehdoh masangin, kadeisahna abil a kaga bapeh nom in, hichu numei ama seh hilouva numei keng nei ding ho jousen, tulai a hi thil, numei keng nei ding ho hin, aju nei ding ho hin, thil loupi tahtah, phailei kikan loi ahiloule, ipi ham gari kikan loi ahiloule, thil keu jat chom chom tamtah pohlol sena kipoh sang uva hi, Jesu Christa akikan u lhingsetna kagel ahi. Chutoh kilhonna chu, tunia point nga akikan dinga, abil a kaga bapeh nom chu, khatna ngailut, explain bol pong kati, anina thohhat, thohhat mama ngai, athumna nunnem, alina kineosahna, chutengle angana ngaidam. Mi ngaidam theilou beh jong akium jin, ngaidam jong hi poimo mama kasah jeh a chu, tunia kaga vailhah nom chu ahi. Chutengle numei jinei ding ho jouse, keng nei ding ho jouse hi missionary tobang ahi. Aneh khah louna neh ding, ache khah louna che ding, agih khah louna gagih ding, um khah louna um ding ahitah jeh uva chun numei ho jouse hi ihetsa bang uva chu missionary tobang ahi. Missionary tobang ahi tia ahile, asim a simple jeng thupi lou cha, imacha gelthuhna umlou beh a chu isei a le chun adou adou ahi. Ahivanga chu nachena ding, nalhunna ding chu, damun meikong tobang ana hi khah jongle, vangam tobang nasu ngai ahi ti kaga vailhah nom ahi. Pathen in chomcha iga houlimna ho thah pen phatthei boh peh hen lang atin, tunia keng nei nu, keng nei nu a dingin, hiche Mission Department term masa langa pat a kiche jompi banga tunia hi pehdohna kanei ding ahi. Mission Department, Guntuining Pastor area sunga Mission Department ahung jao koi koi um diu ve. Adang umlou a houpu, hiche houbung sunga houpu um a. Umlou ham? Oh. Adang umlou a keiman pe jing kate, Pathen minin ama kipah tah in hung sanpeh le kipah um inte. Pathen apah in, gal le tol boina tampi um jongle, hitabang program kipa nikho, program hi amang thei dinga eikoi pau Pathen ahi jeh in amasan Pathen thangvah in um hen lang. Nute in, chate ngaikhohna in, lhaseh in taokhomna kanei uvin. Hiche taokhomna a chu kataonau item khat a, area sunga nungah gollhang ho hin houdan thenga ji anei nadiu ti chu taona kana ha man pen u ahi. Hijeh chun tuni nikho hin nungah Esther in hitabang nute ho in agelkhohna, nuten angaikhohna, dan thenga ji neina ding program ahin man hi kakipah lheh jeng uvin, ama chunga Pathen minin kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin nute hon kipana jal in thilpeh kanei nom uvin. Ama dingin bolpeh thei imacha kanei pouve, kan taopeh jing nalai diu ahi ti chu kahin phondoh ahin tin. Loi le gol ho, tuni hin ibonchauvin ahung ho jouse hung khom utin. Lim beh ga kilah khompi leu hen ti chu kadeisah in, thilpeh jong nei utin, lim kilah jong ga lah kilah khompi ute. Tunia committee member ahung khom, ahung ho jouse hung ding soh kei leu hen kadeisah e. Tuchun program um nalai. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in, na hethem uvin lang, boina kanei jeh a chu hung gei, hung vai gei kahi in, nungah Esther kilhahdohna ding hi khanglai ten kagel uvin, kalungthom hao mama jing uvin, ajeh chu area sunga dinga nungah monpi um lah a khat ahi in, ama jong hi, hiche na bana jong hiche khosunga dinga hi kaman thei u lah a jong khat ahi in. Chukit le, tam masa keiho hi, tu koma chu katam u hung kikhel ahi in. Tam masa a jong hi area committee member a eina pu, tomngai tah a hung pang khat ahi in. Hijeh hin kahomtho mama jing uvin hijongle, mihem hinkho ngaina dol a hitobang phat ho hi alou thei lou ahi in. Hitobang phat ho hi ama chunga alhun tah jeh in jong, Pathen kathangvah in ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Chutoh kilhon in, area sunga khanglai nungah gollhang, dana jinei um ahile khanglai te in kipapina le hetjingna dingin memento ngailut thilpeh hi kahin pe jiuvin, hiche hi tunia jong kahin pe kit ding ahi in simdohna hin nei kate. Evangelical Youth Department, Guntuining Pastorate Area, ECA, ECCI, ngailut thilpeh. Nungah Esther Sol Neihoi Khongsai. Tuni khoa nangman Pathen thutepna jabolna a, houdan thenga keng nei ding nahi tah jeh in, nasana khanglhahna hetjingna din, hiche hi ngailut thilpeh in kahin peuve. Pathen in navaikon, navailhun in naching jing hen. Dated M Phainom ECA, 13 December 2024, Evangelical Youth Department, Guntuining Pastorate Area, ECA, ECCI. Hiche hi khanglai te in, area khanglai te in kahin pedoh diu ahi in, hijeh in area khanglai committee member um sun chilanga hung doh uvin tin, hiche hi area youth chairman Upa Seikhojang in hiche hi pedoh ding hin neipe u, kipa um inte. Hiche sung hin area committee member ahung thei lou, chule ahung thei lou hite, ahung thei cheng cheng beh in ding kikap piu hite. Hello, hello. Mipi jouse sun pha. Kei jong kahung dingdoh ngal ngal jeh chu kum khat talou a kaum den ahitan, tuni keiho department neocha GTPA, EPF committee member in jong kipa thilpeh, iti ham, neocha kahin gong uvin, hichun chairman pa, chule committee member chankhompi jouse, ahung jouse khatvei langa hin nute bol dan dan in dim khatvei kipah um tin na. Khatvei hung sun sun hung, langa hung dingdoh lou chun kipa um inte. Hiche kipa thilpeh hi chairman pan ahin peh peh um tin na. Kei achaina pen hung dingin katin, kipa um kasa in. Department tin area sunga Sunday school ahin, music lang ahin, abonchauva kipah soh kei chu kasei hen lang na. Sunday school board jong chairman pa hungin, keini hi kahung hon le, akipah ahi, ti chun het ding ahi jengin na. Hichun alangkhat in ajo a, themkhat taona mang ding kahi a chun, kasei theng poi kiti le, kakimoh sei sei thei lou ahin thil hi. Taona mang ding ahi teng le, Esther tu chung, Esther kin gon hi kei kahung a kona, Prila kona, naote ho, itobang kipana, kiang nei nei, nang mo lhah mo gopna dinga patna hin kavang apha in, adang ang hiche hi ijui soh kei diuvin Pakai minin kahin temin na. Hia chu pastor atamjo in kin theng iti teng le, chai kiha man behseh lou pindan kichen ngen sin kibol ahile. Area hen lang chuteng tah le, pastor a ding jong jum ahi. Tuchung kamai anin kei jong, area jong amai anin, area jong kakipah uvin, naoten hitobang hi ijui soh kei diu kanomin. Chule achaina langin, tuna hin kisei hi, phatecha ja chu, mo lha kahi uva katai hin. Achenna ahilou le, ajotna ding tia chu, lungset tah in hung dinpi uvo khatvei na. Anungjui mo hung pui ho sese khatvei, ading lou chun kipa um in ti kamu nom le. Kipa um in, natam lheh jeng uvin Pathen kathangvah in, nathao anom neitoh uvin lang. Reverend Khaiyakham in cassette khu, la khu 14, 15 um in, Abona khu ngainom hi dehlou ahi, ahivanga ngailou a le adang khu khat ahi tin. Aphatna jong tamtah, asetna jong tamtah um intin. Aphalou lou na ngai thotho diu, aphau na ngai thotho diu. Nangho kahin pelut ding tan, nangho control ding nahi tauvin, area te hin. Area dinga kapoimo mantam penpen nangho kape diu hitan, anu apa hen lang area la houbung in. Namanchah na thei tha naman uva, tengle, hiche cassette kahin sol diu asunga sese, bona na ngaipeh diu ahi ti chu aphalang tah na ngainom soh kei diu chu kahin sei e, kakipah e. Masapen in, tuni phat mantam tah, hinphu mantam tah ipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunia, Esther program a hung lha jouse, kei Mongbung houbung thalheng a hung ding kahi jeh in, Mongbung houbung min in nabonchauvin kangailutna lam kahin pe uve. Houbung min a hung ding hijongleng, Esther chungchang themcha khat kasei nom in, ajeh chu kum sot tah hiche area hi youth chairman kana poh ahi. Youth chairman kapoh sunga ama jong hi member ana hi in. Tun kei ka pension tan, ECA in pension eipe tauvin. Ama jong member la pang tapon na. Tuni hin kakipana tah khat chu, hilang khu kavet le, akisai ngen tang atou uve. Kanailut ngam pon. Upa Ngamthang in akoma phatchan itousah in. Upa Ngamthang chin tupna a katou ngam ahi. Hilang kavet kit le kapute amang kurut ngen chang. Tou kit na. Kei dia kapute, ama kapenna te na. Tuna mo le ding te hi kapenna te ni. No sungkun kahi, imacha kahi e o. Kakipah mama jengin. Nungah Esther hi, sei masona sei tauvin. Ken kum 8 kum 9 hiche gamkai a hi Baptist hon gambih atiuvin. Keiho hin area katiuvin na. Sugnu Guntuining area sunga hi kijom thela kum 8 kum 9 chairman, youth chairman kana poh chu. Upa la jong ahen pen kahi vanga, youth ipoh sahsah tom u, ilou ham kathei hi. Na, election hung kibol le, adanga kikai mong mong lou, youth te chairman kikai kai pon. Ajona kei jong kana kitom le vin na. Na min hah lou ham, kei ate pen youth chairman ni kai sahsah u, na min hah lou ham, kana ti le va he. Ahivanga Pathen in talent eipeh dungjuiya na. Pathen thilgon ahin. Hiche sung chun Esther jong hi youth member ahi chu. Area sunga dinga manchah thei tah na, chapang seingai tah ahin. Chapang phatah, seingai tah ahi chu. Tua phat lou le nangho mitmo ta chu. Seingai tah ahi chu. Chapang phatah, chapang seingai tah ahi chu na. Kum 8 kum 9 sung member apoh a na. Ama hi chapang phatah ahin. Tunin, Chief Guest ho jong hung tauvin na. Kong nervous dih chat e. Chief Guest ho hung ta, kipah um dih chat e, kei phat sunga hung lhun hi. Hijeh chun, nungah Esther hi, kana pachat mama, area sunga, gambih sunga na, kana pachat mama hin. Hijeh chun, Pathen in jong aumpi ding katahsan in, Pathen in jong phatthei boh ding katahsan in, adalhah te hihen lang, alhunna ding te jongle, ivang u phai kati. Alang mi toh gel in na. Hichu seingai chapang aneo a pat a nu le pa seingai a, kou lamkai ho seingai a, department lamkai ho seingai a, ana cha, ana chon, ana khangdoh ahi jeh chun, anungsang jong, amasang jong, tunin ivangpha uve ti hi kaga seinom in, kalung teng le Pathen vangboh jong ahung chan ding ikinep nau ahin, tuni hin Mongbung houbung in jong thilpeh imacha jong kagel jou pouve jongle, a in neipu toh, a in neipu jong ahung lhung tan na. A in neipu hi jet lou lai tiu te. Hi ding. A in neipu hi ding. Na. Singju aneh hon na ding 500 peng ting. Bora neh na ding 500, 1000 kan pe ding. No ban. Lamkai a pang khula lima la ni kila piu, kei di sagi kan kila piu. Sir, lungset hung ding in lang, naloinu toh hung ding hon lang chi, kipa thilpeh nan pe hon tin, achai nung tan te. Ti phat dan tan dan ti pai. Pam le jingin phat mang hoi thim thei uvin. Chomkim tei phat hoi hung che uvin. Tuhin program bana na che ngal le tiuvin, chumasang a chun. Tuni hin introduction ti dam, themkhat phondohna khat ga nei tiuvin. Naote DTS a kona hung kalsong naote, jalom khat hung kalsong uvin tuni golvahna hung lhahpi uvin. Amaho jong chu umna muna hung dinpi le Pakai minin, khatvei hin dinpi le pam inte. DTS a kona hung naote ho chu. Kipa ume, mipi khut ga bepi tiuvin. Tile, tuni a dinga chief guest ti ding ham na. Mopa, amu kha nailou jong itam diu hin. Hichun ama jong hung kalsong in. Hichun lungset tah in amani jong hung dinpi leu. Mipin naso mai mu nom in. Chun hung dinpi hon le. Amen te. Ani ana. Chilanga kang, sangkhol kang hi ahi e. Jo te le khat khui sa le. Akang jo kha hin, khat kho topi de he. Kipa ume, topi ta, kipa ume. Tuhin program bana Esther pute phat ahin, amaho phat kahin pe tan ahi. Amasatah in hitabang igamsung le inamsung uva gal le tol toh lhangmei kavah laitah in chat phat uva tuni kachanu Esther Pakai min sunga akineidoh dinga hung kisah thei a, hitabang phat pha mu thei a kei jong Pathen in damna hinkho pha eina pehna noiya, tunia ka upa, atahpen pa ahung tahlou jeh in, ama khel a kahung ding thei jeh in amasan Pathen kathangvah e. Ani channa a Pathen Lhagao Theng lhacha ho, Pathen thaonu ho, houbung lamkai ho le pastor ho, reverend ho, chuteng le khosung le vengsung le lhang sunga Pathen in gam le go mipite ho ngah dinga koi lamkai cheng cheng, nangho jouse kajanau salam kahin pen, ahung kikhom mi jouse, apute hina jal in, apute taraf a konin, kangailutnau le kajanau salam kahin pen san ahi. Tuni hi kei jong hi lecture mang hat mi khat kahi nai vangin kamasanga hon piltah a phat naman ding, kei jong piltah a kahin man ding. Tun, keiho hi ka u Nengholhing hi achunga atahpen nu chu Lhainem kiti. Achapa le amounu hung ding hon le phante mipi hon alim ga ve u. Amani khu ka unu atahpen nu, achapa le amounu ahi. Abana ka u Nengholhing ahin. Ka u Nengholhing te hi achanchin themcha khat ga hesau jep ta ri leng. Keiin kana sin u ahi. Nao ahin nei u, Thangtinpao le anoiya nu apen jou uva hi, hilang kaman jep kha u hi. Akalse chu kamu kha talou, tunia kamu hi. Katunu jong hi phone a kamu mu jeng, tuna mel kamu bep hi. Ahinla, kimu kha hijongle Pathen in tuni chan geiya ana chin a, damsel cha a, Pathen kin thenga kilha dinga, kilhahna thei ding lungthim ana put hi kagel le, ipu ipa ten, sohlu koi hola pum ham, saiso koi jum a hem ham ati hi kageldoh in, Pathen mama in aumpi ji ahi ti kageldoh jeh in Pathen kathangvah e. Abana hi, ka upau, ka unu, ka u Nengholhing atahpen nu kaseitan, alhumpen nu hi Molnom a cheng ahin, igam u hi North Vietnam le South Vietnam dan a imphat u hin ahung thei ta hin amaho jong. Aphamo lheh jengin, hijongle ijakai hi Pathen in ichan chunga lelhah a ikipapi mai ding hin tin ka u Nengholhing jong lhasetna sang hin tin. Aban kit na ka u Kimngah te, nahung u le hung dingdoh leu hen phante. Ka u Kimngah chu ka unu hi, ama jong khu, ka u Nengholhing. Ka u Kimngah hin ta hung dingdoh chu, ama Titengjang te hi, Titengjang haosa nu hi. Amaho jong hung thei in, amaho jeh jal in jong Pathen ithangvah in. Abanin, numei lang hi Hoineng, kanao Hoineng hung am, hung ponte. Amaho jan nilhah a akikap to ve ti nau, akigem le le ti nau, kho a haosa te hi na. Kanao nu a lhung ve na, amaho hung kit hi. Numei ho lam chu chen chun ga koi to ding katiu. Kei hi ka u chan a va lhung ven kahi. Pathen thilgon dungjuiyin nalui ho hi akimsuh, akimsuh nai le alhum pen pa. Hitabanga ding ding a jong ana kigeldoh lou pa hin, aphat in ana poh le, ka upa hung lhun thei talou jeh in. Adang apu pau chu, Khupchon akiti in, Phungmin Seseu Lonu Lun Guite ho kahi in. Khupchon Guite. Pi Geljang a haosapu ahin, tuhin adammo in. Ama jong BP stroke nei mi ahi jeh in, heart case nei ahi jeh in, kum khat chu Sky Hospital a, ibe teu Meitei te toh kihou thei lai in, amaho toh kakithokhom khom khom, kum khat kajan u le. Doctor pa in, nasopipa hi ahin ding nadei u le, lou khat kakap ding u. Ahin, a memory mang ding ahin, amavang ahin ding nadei lou u le, kipodoh tauvin ati uve. Ahin ding kadei u chu kakap le tuhin, a memory pum mane mangin na. Mi lah a ding thei talou jin tunin napupa, alenpen pa chu hung thei te. Ama khel a kei kahung ding e. Abana kei chunga pa ama jong ahung thei hih in, bu mula, mula na kana chi ding ahi jeh in, a in neipi hung in. Amani ipi apeh nom am Esther, ama hung jeh chun ama kin hung kitoh lhah phot in tin. Aban bana kan kol in nahi ve, ananga le le vo, achaina le kin. Eiho jouse Thailand a phat thei kabol le kakum lhah jeng ding, lecture sao ponte. Ama hi ka upa ani channa, ajinu ahin, achanu toh ahung hon, achanu jong hung ding le phante, langa chu ko achanu hi. Napute hin kabol thei sun sun u, kanei kham kham u. Nangni ana kila tadi hon u. Kahoimo behseh lim jong kila. Ka u Lamthang, amilaipa, achate, amoute. Keiho jong hi, hung na tete hung kahi, even kahung kihoutoh man hi, ahung nom le hung dingdoh go. Ahung lou hita min te ma hi. Pastor Paomin kiti in. Amaho hi, amaho gambih tulai tah assembly kanei ve tin hung thei tin, ajinu hung dam kati le hung ding. Ama chu ka upa ho. Ka u Lamthang, ama ahi, ama hung thei ta in. Tangnom a Sethang, Sethang te jong hung thei lou le akilom in. Ajinu, Anganwadi training a lut le, ajipa, akham kham a, Bungjol khup le kham kham a, kham u le ta. Hou lama kipe le, meeting, jana meeting kipan un in, jing le khun kichai chet ti ve. Ama jong hung thei ta in. Tun, ka u alenpen pa, kei kahi le kamin Selun ahin, kei jong ka inneipi kachate school kai jeh in school absent in 200 fine akichat jeh in kachate ahung talou jeh in kajinu jong hung thei pen kei kahung ahi. Keiho chu chi kahiuvin tua, ka u Khupchon chate ahung kha, achapa Thangkam le a inneipi, ka u alenpen pa, achapa Thangkam le a inneipi hung hon le kasai. Ole hung hon lou ham. Hung dingdoh hon o, itunu uvin nalim u ham u jong la kipah de. Langa khut a ding hon e. Amani kho hin, hicheng chu hung thei sun kahin in. Tun, keiho a dingin, hiva hin program thum ni kamu in, 3 le 4 mo. 4 a hi, amin sah nu, atiu hi, na. Ama tin jong chu ken kan la ding hin ti. Ajeh chu, amin sah nu kom te hin kei, pura full power in pi va in sol ahi ti. Apinu chu Koireng ho hin na. Koireng ho la Songtho ahi. Songtho le Guite ho hi insung khat tabanga kium ahin. Apupa chu Kalam Koireng ahin. Apinu chu Tinneisol. Eipa vai sei ahile, Nisaba Hoisel tina hi Koireng pa va. Apinu chun. Ani chun phone in bol lhonin, kahung theilou ding jeh in, belkang khat chopan lang. Amang theilou dingin ana pen tin, ipi khosan le un naho belkang keiya bon kipui jong lou. Tu gal lai tah in lu hao ti sei le. Gal lai tah ipi belkang kapu le le, ama na dei khat kichoh dan te ta. Kanu in envelope ma heng in ati in. Envelope ma kiheng jong na man jong he thotho ni, Pathen pa jong mu thotho ya kaheng le le he ta kan choi ni. Chi napi in nadei khat na kichoh na dinga napi na min sah nu ama kin chu he o. Ama thalheng a chu kin kan pi ne. Ka a final kiho kin ahi tan. Ka pe diu hi belkang na, belkang khap nga val jep khat hi kan charo ve. Khap 10 a na sim ve. Ijeh inem tia ahile, mi a dinga imasa, ahipon keiho a dinga chu nasa momo ahitai. Date 3 ni nilhah pung 7 don chun ka in ka lou ha lhau le, kei jong a go bet na kitung kahi. Tua ka chenna kho chu meilhon phatecha in a kihom tu, chet in a kisah in ka phai le kilhom le, kei hi lang ka go bet jeng in. Hijongle Pathen ka thangvah thotho in, ipi jeh inem tile. Eihal hiu le, kahung jamdoh lou din, ihal ni eimi lah kahung chen iti nop hitan. Ka kipah thotho in, tua ka seinom pen tah chu ahile, Pathen thu man tamtah area haosa ho, houbung lamkai ho, leaders hon, chuteng le pastor pun asei chai tan. Lamkai pun asei tan, mihem a dinga ipen ni, nikho loupi, thupi pen, unavoidable day khat ahi. Sumil theilou nikho khat ahin, ijinei ni hi, anina hin, ithi nikho achaina hin. Tuni nanga dinga, akijinei doh ding ni, nakijinei doh ding ni ahi. Tulai eimiten, i philosophy u hi, jinei tiu le baithen in igel uvin. Najipa hi ajinei ding ahin, nang ahile aga kijinei ding ahi. Hiche conception hi nahet ding, najipa chunga thu naga nei lou hel ding ti hi. Najipa le naga jotte chunga thu naga nei lou ding. Pathen in pasal asem ahin, numei hi asem lou ahi. Pasal na gu chala ga numei hi, pasal kithopi dinga asem ahi. Kanoisena kasei na ahipon, tunia hi, najipa hi ahoi ta, naga jinei ding ahipon. Najipa toh hin kakichen lou khe ta, thousuh lhahna a jinei ding jong nahipon. Tuna najinei ding, naga kijinei ding, aga kijinei ding nahi. Naga kijinei ding hi Pathen thu, Pathen thupeh. Kalujanga kakiputna, gajinei ding, ji ganei ding kahi ti hi number 2 a nasuhmil lou ding katunu koma kasei nom e. Tulai in, eimite mou aga jinei ho hi atam lang, Job jinu dan a, na Pakai na Pathen chu samse jing in ti ding hi atam in na. Jia asei u Naomi, Ruth le Naomi thusei ma, nahi hiu, kahi ding, nathi thina, kathi ding ti ti lhom hi. Ahinla tuni, katunu hi, achapang tapon, apilhing thouvin kamu in. Hijongle, mihem a nakingai le, najinei na, nalhaset ding ahi. Leiset mihem ihi in, mihem a kingai lou ding. Pathen a nakingai ding. Pathen in, ajinei dinga, Pathen phattheina bou ajinei thei a na, ma mihem tamtah jinei lou ma jinei thei lou ding ahi. Amavang Pathen in, phattheina bou a tuna jinei thei a na um hi. Nanu le napan nasol jeh jong hilou. Nang nakithalou mana najinei jong hilou. Pathen thilgon a, Pathen thutep, Pathen thupeh khat. Nalujanga nakipoh a jinei ding nahin. Aphat seh in, mihem a nakinem hen lang Pathen a, ana kinem in ti hi athum channa kavailhah nom e. Achaina a tun, Ka insung mite ho aum chen chengin i belkang u khak nga chu hin podoh uvin lang. Ti chu pe u hitin. Eiho kin hichan chun kichai tante. Dang um lou ham? Hung tang a Thangkam. Hung nei pi hung o. Hung o, hung o. Nangho sesen ti chu hin pe lang, chibai hin bol lang, kin phatthei kan bol le ka kum lha di kin kichai te. Hoineikim jong um le hung le phante. Aum cheng cheng. Dia chu pe uvin lang, aban ban ni chibai bol uvin lang. Tua, tunia kipat a hi nei dei ta, akit teng la dei phat phat a na ka kimu thei lou diu mi chang dei tan, chibai bol uvin lang. Adang ho gai chang bou hiu. Hung kipat doh si tam lheh ve kati. Esther laiya hung ding tadi o boi. Tunin, apute keiho kahung e, adang ahipon. Sana dangka kapeu te ta hung kei pouvin, apute ho khat hina a. In min phat jeh uvin kakipah uvin, amasan Pathen kathangvah uvin, anu le apa, a insung mite ho chunga avel in kipa thu kaseiyin. Tunin keima, Sihlun Guite keiman, ka upau atahpen, Khupchon Guite, abana Lamthang Guite, Donglam Guite, Sihthang Guite, amaho jouse thalhengin, katunu Esther hi ajineina muna, Jangphalai a Gopi Changnam phung tettah a keh atui tamtah hung kiseh bangin, Pathen in phattheina in boh intin, cha le nao tampi hin nei in lang. Ajineina a kona hung kinungle te vangset um jinei hilouvin, najineina a hung khosa det in lang Pathen in phattheina in boh intin, nang jeh in nalhunna jong phatthei boh chang intin, cha le nao Pathen in phattheina boh intin, damtheina napeh uvin ti chu, keiman Pa le Chapa le Lhagao Theng mina apute hina phatthei kaboh nahi. Keiho kin kichan tai. Pa umin, pute a konin, sei dinga poimo le kilom, ahilou ahile, thu thupi tampi ngailha uvin. Phat man jong chu thim lheh jeng uvin. Sao thim tah in ahin mang uvin. Hung kihol be be nalai uvin. Aumlou ho jong chu hung hol nalai uvin. Amang thim tho uve. Tuhin, Pathen vahchoina la khat ana ngai tiuvin. Nungah Rina in Pathen loupina dingin la khat hung sahpeh leu phante. Na khut toh cross lam jot in, na kin bol lampi ka jui. Anom le choldam gong jong a um ji. Lam cholung le ka gimna, ei pui le kum ting jong le, tahsan na um lai nei mu sa ji. jouse kasei jou thei poi, o loupi nge. Na phatna kei dia hatna, na khut toh kei dia houna, koi toh kate ding nahi. Hiche vel peh kit kanom, kahina le bol theina, nang dia namtui bang hung soh jing jing hen. Na min ngailut kathim pon, na lungdei bol jing thei lou, kangailu e nei ngailu jing. Kei dia gimna, o loupi nge, ima dang hi, o kasei thei pon, na khut toh ngaina, kachan hi aloupi nge, kangailu e, nei ngailu jeh in. Kangailu e, nei ngailu jeh in. Kei dia gimna, o loupi nge, ima dang hi, o kasei thei pon, na khut toh ngaina, kachan hi aloupi nge, kangailu e, nei ngailu jeh in. Kangailu e, nei ngailu jeh in. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen. Pam le jingin, Pathen vahchoina la ngeitah eisah peh uva, nungah Rina chunga avelin kipa thu iphong uvin. Tuhin, abana nache kit hitiuvin. Khotol haosapu phat hung hi ding ahin. Ama phat hung kichai teng le, insung mite phat hung hi ding ahi. Hiche hi nangho na kigongsa um dingin kahin hetsah e. Tuin, Khotol haosapu phat kahin pe ahi. Amasapen tah in, tuni kho, hitobang kin loupi tah mang thei dinga phat pha pha ho, hinna damna eipeu Pa Pathen amin loupi thangvah in um hen lang. Chule jaum tah kin thempu hin, chuteng le chom chom a hou lamkai, chuteng le haosa pa ho, ahilou tunia nu le dina hung teni hiuvin, insung mi teni hiuvin, ngailutna neitah chang kalsong ho jouse, nabonchauvin Pa Pathen minin kajana le salam kahin bol in ahi. Tuni hin kagel a Esther hin kipa um kasa mama jengin. Vah kasei lang le kei hi, hiche khosunga kakho hi jeng vang, kahung lut ni 2018 a bou kahung lut ni. Kahung lut nikho a kipat a hi kahin mu chu ahile, atah atah, alhem imacha umlou a kamudoh ho kahin sei ding. Kahet khel lou le, Esther hi sagi vei chan a jong hi mai thei in tin. Hiche khosunga hi, kho neocha hi jeng jongle, hiche khosunga keng nei ahilou le, houbung dan thenga kicheng kiti a sagi vei chan na hin tin. Hiche hi kagel a le, kho neocha hijongle, lhing le lhasam ahiloule, mi banga chihna thepna nei kho jong kilou jeng jongle, Pathen eingailut nau kamun kahile, kakipah mama jeng in, hiche a keng nei ho jouse jal in Pathen kahin thangvah kit in, tuni jong sagi vei chan hi, Esther kanaonu chunga akum hi vet a kacha didol ahin, kacha thum sanga jong chapang ahin, hijeng jongle, hitia chu kasopi, kanao ti te hijeng tan ama hi. Hichun kitham itina kong hin, kei akham kham in houbung miten, hitin mission secretary eina lhengdoh uvin ahile kei jong kabol thei, kabol mo, i khat in ti chun kana bol in kahile, tikah lah hin, kum seh le hin mission mon kiti, Gangte hon, ipi ga ti tai, mission mon kiti ko. Beigol ati na, chua tabang ko. Livei hi, kum li sung hin livei kana mang uvin, chua chun lamkai in kahung pang in ahile. Chukah hin ken, kanaonu Esther hi, ima jousea kana man. Recording secretary jong kana man, ipi hile ama hi kana man ahin. Ama jong chupet tah chu, khosunga hi, church chowkidar ti dam na hi ana ti. Ana toh ho um chan hoi ka ve na. Kakipah ji mama jeng jeng chun. Kei jong midang jong kalheng ding pon, ama hi kana man ahile. Achaina teng le report ho ahin phondoh teng le, athusei ho kavet na le, athip ji dan dan chu. Ama hin Aukimnu hi dangnal ana ti jin ahivang, ama sanga Aukimnu sa dangnal chu ama hi. Hina hi. Ajeh chu, asei chu tang talou chu. Asei chu kisuhchat jeng pai ding um talou. Chujeh a nasuhpeh le kati thei ding hilou. Mi kisuh tah. Hiche bola kasei ham kati le, numei hihen lang, pasal hihen, gollhang hihen lang, nungah hijongle, aneo a kipat a khosunga hung kimangcha, mihem kiti chu, houbung hung kimangcha thei. Houbung a hung kimangcha a, houbung sunga thu hin sei thei, mihem kiti chu. Hoilai chan Bombay, Calcutta chun ama chu lamkai thei chu kei hisap ma chun. Hichu chu, alhingset a kasah jing ahi. Chuchun hou lamkai, titi ni gel ding tai ko nei ma. Khosunga hung themsa. Khosunga ima jousen bol thei tasa vang chu, hoilai chu jong lamkai tu thei ahi ti. Chuchun kakipapi mama jing. Achan chu ana bol a tuni gei a hi. Gal le tol jeh in, kum ni tuan, akikidalha ta ni jong jong le. Tua kimuto le. Lhahdoh ding nom le chu, alou thei lou chu la hin na. Mihem hina ahi ti dol jong ahi. Ka it mama jeng. Ka ngai kasa mama jeng. Tu hin ve le chun, nanung, nang tobang hin tong thei ding. Namu ham tu ti hin. Aum kham kham jong, abon a. Insung genthei hahsat a, mun chom a um gam tau. Tua nang thalheng na, namu ding nam. Hijeng jongle alou thei lou in Pathen thil gon ahin, Pathen in, numei khat le pasal khat chu pha sah teng le kicheng ding mong a ahin sem ahi jeh chun tun nang chunga jong hung tan. Helou in kating, na ngailu le hujung le. Eiho thu ahi tapon Pathen thu ahi jeh in kakipah ve kit in. Thu jong tam sei poi tin, thil, chua kakipana sei ding tun kasei lou lou ding na. Ahin, kamudoh khat chu, nadalhah insunga chapang, nungah ni nadalhah hin, chu jong hin, nang bol thei thei, ahilou le, khong kua lasa thei ding ahi. Training na ti hi ka vet ahile. Papa chama ma jeng. Lamkai ding kiti chun, athalheng ding mi kilhen doh kiti chun na. Tubang nang jong, nao tua, chate ho, dalha ho jong chu. Kati chan, lampi nahi hi nei le. Nanga kon hi, nunga neocha cha hon, houbung sunga, kimanchah le dan, lenkhom a kimanchah le dan. Leiset thil chu ken sei pon ahi vang. Lhagao thil a, thil pha tamtah nabol a nadalha, na fingerprint hi mang thei lou ding, tamtah kamudoh le, kipa thu kahin sei in, kei jong thil hi hoitah tah kape nom in hijeng jongle. Ka insung, kahahsat jong nahen, hijeng le. Tu ka dia iti position pe ham jong nahen, in chu, ni na te min lang. Masuk nu Linda, u Um thim a na vel tha lou na. Vel hia ko na. Hiche chu na bol diu ta, ka nu le pa te ho. Hiche chu en ka na ka, ka thei kham kham uva. Tuna hi. Thil neo khat kan pe diu hin che hi. Blanket hi in che hi. Linda hin, Dudi hin, Thathang hin, anu hin, apa hin, dei het ni diu va, che kun, che hon. Kan pe thei to, ma chen chen, lunglhai sela nei kila pe kan pe nu hin. Ka bol nom e, bol thei thei ahi vang. Ka hina ka ta lou pa na, nei het thei ni ti pe. Ka sei nom pen ta chu, na thil pha bol jong hi. Che Phailung kho sunga, keu se louvin. Na chenna jong Pathen in umpi intin, Pathen in phatthei naboh intin, thilpha cha nabol sanga hoi jo le pha hin bol intin, hitin kei jong, kei jong kahung kithangat diu, insung mi jong, khosung mi jong. Ahin, iham khat tia, mi ha sei phat behseh le, ahung kiletsah jeng, chuvang chun bol hen lang. Kati tan, natohna jong, mi vet tam thei khat hung in lang. Hung vang phan lang, Pathen in natoh, nathamna jouse, Pathen bol jing tan ti chu. Chomcha khat na kasei hin tun na un. Ka blanket chun chon tin. Thusei se them kahi jeh hin, kadang hi go pai pai jing na ke. Chuan kap boi a ka boi jing, nei na ki them hin lang na. Thusei kiti kei bol na, kei bol thei ahi poi na. Kan bol thei kham kham kan sei thei kham cha chan chu tin. Sei khel e jong ka nau nei ngai ding min tin. Ka sei thei chu chan chu tan tun. Ka bol thei kham kham kan pe u hi. Ka chen tin ka nau in, hai sa in, i san pe u hi. Amani changseh di ka vet le, family hung hi di jeh uva, family size kan cho hi, king size. Ka thep lou dan dan chu thei lou jeng na. Sei sanga toh hi kei hi na hin na. Toh di phat di toh di ti. Asei lam pa na chu. Ka ne ma ko na hi thei mong mong lou pen. Ka thei kham kham a kan sei pa chu. A khe mi ta ni la ti dun hung ta ve ko kai. Kipa um lheh jingin, khosunga khotol haosapu in phat ahin lah na. Amani hi Pathen in asuhtoh sel ahi bou e. Aman seithem dih dih kit le boi kit ding na. Ka u vang chu le hil ngai lou ma chu. Ka u chu Pathen in phalang a gon ahi mai in tin. Them e, tiu te. Tua hin, insung mite phat iti hin, koi naman diu ham, naho phat ahi. Aban ban a nahung kilhah diu ahi. Ahinla nahet diu chu, phat man dan hi, naho nahung them vai, mi jouse nahin jui diu ahi. Hia chu, tua hin naho phat kahin pe tan ahi. Kipa um in, Pathen koma kana taona te le kathumna te ho, Pathen. Hitabang program ti ho hi, ka insunga jong phalou ahin, nei kijumso sah hin, gal le tol a konin, chule gol le dai konin, kana tin Pathen koma kataona te ho. Tuni nikho Pathen eisanpeh a, Pastor pan jong, akin te ho chai thei a, damna le phat pha eipeuva, Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Kei hi mi kane kahin. Mi lungkhoh kati, ti ding ham, ipi ti ding ham. Kahung kah kha jongle, nei hethem un lang. Conduct pa in phat man dan hung them ve atin. Kei jah dan a chu dang dinga sei hin. Keiho insung dinga hi asei lom tai kalah e o. Ahung kikhom mipi ho jong lal tauvin ati. Hijongle ngailutna jal a hung kalson. Haosa upa hin, chutah le gamkei a, area lamkai ho, Meo lamkai ho ahin, chule adang dang haosa upa ho hin, chule Pathen lhacha ho, upa ho ahin, adang dang ho, chutah le pute ho ahin, tunia kin thempu a eipanpi u hin, chule lasa a eipanpi u artist nu ahin. Nabonchauvin, nichang cheh in chibai kabol jou pon, in neipa hin jal in, bol jou hih un tua lai mun a, nabonchauvin Pakai min in kajana le salam kahin bol in ahi. Ipi a pat a, ipi a chai ding ham ti hi kagel a hile, thusei themlou kahi toh le kalung adong in. Kanu chun, themkhat beh in sei lehang kiti le, ipi ti ham, ahoulim athem nai, kati ahin. Ahinla, achanu chu a-it val jeh ham, ahilouleh alhah roh nom val jeh ham, imacha seipon na. Chu hin tin, kanao Esther hi, kanao Esther chungchang kasei ding ahin. Kanao Esther hi adehsetna chu, amasapen in aphatna jong kasei ding, asetna jong kasei ding ahin. Adehsetna chu mou la ten, phatea nana ngai ding uva vela kahin tem e. Kanao Esther hi mi lungkhoh ahi, adihtah chu na. Ipi jeh a mi lungkhoh ahi kati ham tia le, a-u kei jong ikichat lou ahi. Ahimo le ivetsal jing ahi na. Ahivang chu ama hi kapa ve, kapa in neocha khat in ana dalha uvin. Kei jong kagollhan panpan in kapa in ana dalha in. Chutah le kanao Esther hin kapa mel ahet lou hitan. Kacha banga kahin sil chapang ahi. Ahivanga chu ikichat lou ahi lungkhoh dan chu. Hitobang dinmun ahi. Ahivang chu lungchang akhoh lheh vang chu, kei sei ho hi alah tho ahi. Hiti ding ahi kati le chun, a-u hin ja chun eija in, hijeh a chu ala diten, tuni nikho a hi, alungchang hi nakhoi khel uva ahile, aboi ding ahi ti hi, kigihna ahipon na, hi nahet u ngai ahi, adihtah chu. Nangho insunga hung lut ding ahitah jeh a chu, ijou le, kanao Esther chu lungchang aning aning, vo jong leu chun, kidodo re ti leng jou le nalung ahang kha ding ahi. Hijeh a chu kasei hin tin. Chutah le, kanao Esther hi, insunga dinga hi, tia dinga hi, kaban lang khat tabang ahi. Kei hi, lhangpia natong mi kahin, lekha themlou kahin. Atamjo hi, Pathen eipeh chate ho hi, aman asimdoh ngan ahi. Sum le pai holna hihen lang, ipi lang hijongle, ijakai chu kana pangin, aloi apai lah a nom kalhatsah u pon. Neh le chah kahol in. Oja pangin, private oja in. Chate, anaote ho sipna aman anei jin. Ngaidam lang o. Tuni nikho hi seinom tamtah kanei ahinla. Ken jong kangailu mama in kanao hi. Aji nei dinga pha kasah cheng cheng aji neidoh tan. Ipi jeh a chu kasei em tile, atamjo chate ho hi, lunglhaina khatcha ji nei pouvin. Hiche jouse chu anthu, anthu ahi. Ka u chate ahi, kei chate ahi. Ji nei phat lou be be na ji nei uvin. Lekha sim ban class 9, class 10 la na ji nei soh kei uvin. Chulai tah chu ahinkho thusim ho kangaito ahile, ani kiumna lai ti ho chu ngaito ding ahi na. Ahinla tohna tobang gasei leng, kakhen u toh, chate ho kagop u toh ahile, kei in khu kachate ho, jite hon hallhah dinga koi u ahi. Lai in khu kihallhah tah ken thu sei ponte tiu ahi. Tuni khon jong sei ding katiu se kahai jou kei, kamitlhi in don nei le. Kanao Esther hi, ijat kasei ban sei tading le, lekha simna lang ipi lang hijongle ama hin ijakai a mo akipoh a, kaban lang khat kisah tong bang ahitan tua hi. Tua hi kamalam hinkho ding, khovei khangvei lang ding kaga ngaito ji tengle, iti hinkho kaman ding ham, kachate ho ipi ti ding ham ti ho hi hahsa kasa mama jenge. Hijongle Pathen lungset in jal in kanao jong jinei pha chu ahi thou tan. Pathen lungset in anaote ho, kei chate ho jong class 10, 12 simlou ahin gei tan. Hiche hi ipi jeh a aman hiti chan hi ahin ngah ham iti ahile, Ama jong ana ji nei nom in, kum 20 le kum 2, hilou kum 20 la ti la chu ana ji nei nom ahitan. Ka loinu amasanu chun, ka nao Esther koma hin, Boi, ji nei hih lai jin. Na naote ho class 10 ahilou 12 ahin chai phat le ji nei nati hi ana vailhah ahi. Ahinla aman hiche chu ajui in tuni nikho in anaote ho class 10 sim jong um tan, koi le kei chanu ani chanu 12 ahin chai dei tan. Hiche chan a hi nungah apan jeh in ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hijeh chun, sei ding jong kathei hih. Atahbeh in na, kamitlhi in donbut in, kanu boi abing lele jin. Kahom tho mama jeng hijongle, kahom tho tho kiti na ji nei hih in, ji nei hih in kiti nang le, ahung teh lang tah le khun eima ma hin kithei ra kit ding ahi. Tuni nikhon kanao, nalhaset lou ding ahi, imacha kabolpeh jou poi. Gal le tol lai ahi jeh in, sum le pai jong ahin, imacha kan le vo ding jong, imacha kagonpeh pon. Hijongle Pathen in damna eipeh u le, nikhat niteng le nalunglhaina banga kei jong kacha ding, nang jong kalunglhaisah nante ti hi nahet ding ahin tin. Tu chunga hi kalunglhai mona pentah hi ipi ham tile, kanaonu chunga hi hichan inchen in sipeh a, aji nei ni a keiman imacha kakanpeh jou lou ding pa hi kapon ahi. Hijongle Pathen in aphat dungjui jin in mangcha uvin tin, naji neina a Pathen in phatthei naboh hen ti chu kaga sei hin tin. Ama chungchang chu sei ding kati u si kahai jou kei hichan chu hin tin, chutah le, kei Esther hi keiho insunga dinga hi kapate ho, adang ga, pute lang ga min phah dang katin, kapate ho hi pasal nga ahin, pasal nga lah a alhum pen pa cha ahin. Alhum pen lah chu ama hi achaina mong mong ahitan, na insunga dinga ji nei lah a dinga jong. Kei chate ho, ka u chate ho thil chom ahitan. Hichun tin hiche lah a chun, kei noiya sese, naote ho sese chu hung dingdoh uvin lang, kichomsahna lou beh in. Amaho sese chu hung dingdoh uvin lang. Hung ding hi, khat khat hin, hilai hin dingsah in katin phat jong asao tan na. Kanao Lamneikim hung dingdoh kipa um inte. Keiho hi, injo a kanun sei ma banga chu numei li le pasal khat ahin, kei hi atahpen kahin, kachangseh a pasal kahin. Hijeh chun kanao Lamneikim hung ding le phante. Lang ding a, ban ban. Abana Vahbul. Vahbul noiya nu kanao Lhingjoi hi Lamka langa um ahin, ajipa duty a ache le chasen toh ahi jeh chun ahung thei tapon. Hijongle, nahet them diu hin tin, ama hi kei noi chan ahin, abana hiche hin, abana ko Lamka langa nu hin. Chutah le, kanao Esther hin tin hung dingdoh in lang, lim kikap khom utin. Le han phante, kaloinu jong hung dingdoh le kipa um inte. Injo le gollhang mi hisah inte. Mihem hin, mi lah a dingdoh a thu sei nge ti le hen kalou dan hin na. Kaka phun phat chun kaka ni u si, kamit hin abon in pulhai u kei nai le kipa thu ding hen, insung thu ding hen, ipi ding hijongle. Sei ding jouse kahai jou kei jin. Mipi ho, nei ngaidam ding ga, agel a kahung tao e. Ding kahung kikah. Ahung dingdoh jouse in. Kakipah e, chibai ati le, atam behseh in tin. Gate phunga pat a chibai kabol jong atam thom nai. Kin chibai ho le, pachat ho le. Hoilang lang sei dan kati. Khang kiphasang te kahi, teu hi. Kapu teu hi nga hi. Ahile kapu lah uva atahpen pa hin. Chi akhai kit lou, ahin mu mang kit. Abana anina pa hi. Cha pasal khat seh seh anei kit. Athumna te chu kei keu kahi. Ahile, alina te chu ta Thangkimpau te. Amau jong hi, a-in molmang um kit lou. Atahpen, apa pe la. Ahile alhom pen te hi ahile, sa houbung a um te ho, houbung ngah te ho hi. Ahita hi apung thei lou. Khang khat na hi a in molmang hi kom u le pung thei lou a themcha khat um a, iti sei ding ham. Kisumil thei lou. A midang, mite banga chu kogao phatari le, pute ho kimu banga chu pung thei hiu le. Keiho dinga hi kapu uva kikhen ahi. Keiho chate dinga Pu Sonhu kitai. Amsa pi khat kipha ding ahi. Nai vanga tahi. A in bul in kisem hal na hile chun, in 20 kapha lou lai mai ti. Hiti chu ahi in. Ata, akilhan nu jong hi, alhum pen, hiti. Alhum pen ahi in, iham ati le, a upa chu, anao tel a hi, alunglhaina pen hi mai thei. Ahoulim dan chu kangai e. Ichenna ding, dola kichen lou, hichun vanpi thena hin kakinei. Sah le lhanga kachen u le. Akihou jong chu themcha khat kahi vang kakihetu jou hi. Atuna ilhah nu jong hi amin, a Esther tiu hi mi pao mi min hile kilou ahin. Eiho min a chu ipi ham kana het lou, tuna kahet het. Hiti ho hi akichen khom lou jeh a chu akihe lou khan tin. Ahita hi, kium ahi in, hiche lah a tunia kanao koma kasei doh nom chu adang ahi. Numei hi aji nei ding mong hin aja lou, ven asei banga chu ji nei lou um kit le chun achaina le kithei da kit ahi. Ahinla insung le ngailut jeh a chu aphat achang a ji nei lou a nahi e. Insung le ngailut chu naphat thei ding ahi mai jeng in ahi e. Tamtah sei lou a chu. Hiche chunga kasei nom chu, ji le bo kai dinga hi numei hi ji nei a nahi. Mi pung khat chu ji le bo kakhai pi ding, cha le nao kahin pi ding nahi. Hijeh a chu cha le nao hin thei dinga hi ipi ham, apul ipi le tunin pastor hon asei jou kei ve, asei masa hon asei jou kei ve. Pathen phattheiboh, chule nakun jong phatechan phattheiboh e, kakipah e. Hiche lah a hi ipu ipan asei khat. Numei ngol in pum ha le kamkeh ha avoh poi, atiu hi thuchih ahi, ipi aseina ham. Hijeh a chu pum ha le kamkeh ha hi voh pum lou dinga chu phatechan lunggel nei angai e. Themkhat amang gasei dinga chu nung lama numei hin asuh thei ahi. Hiche ho kasei nai. Chapang ngol nahi tapon. Chule numei hinkho a kamu ho thusim khat sei tei le. Numei ho hi athi niu le aphung kisum le nahi. Hiche masang sese a hi koi phung nahi ding kihelou. Ipi jeh ham itile, tehse khat jong chu aji athi teng ahile, khat in aji nei thei kit na, khat phung khat chang kit thei. Hijeh chun tunia navaikonna ding ahin, phatechan nalunggel in lang, namajamte, nalhun dingte phunga phatecha a namin akisutlut theina dingin panla in ti hi kaseidoh nom. Numei hinkho hi tamtah pi ivet na hile tulai khantou chu ji. Jinei loi chal, kikhen loi chal ti hi atam e. Chule ajipa anga kona ahilou lou bol kiti ho jong hi atam atam. Akisei a le angai ti. Hiche lah a nalung phatecha nagel a, nalutna te a hi phatecha nathi ni le, nakhosah a, tunia nala dingte phung min akisutna thei ding ahi, pan nalah ding ahi, ti hi kavailhahna nom ahi. Hiche chu Pathen toh napankhom lou ahile, hichan gei chu nalhun jou lou ding ahi, Hijeh chun, hichan gei lhun na thei ding chun, Pathen hatna sungin, tunia nache na ding te, phatecha nakisut thei na ding pan la in, ti hi na u keiman kalai hah nom um ahi in, adang tampi jong kasei thei hi in. Mi lungneo te kin, ipa, ipu a pat na hi, ipa in, ipu ipa ihin lhumpi lou jeh a hi, aphat chang lou a kidel le, atah thang tin pa ho bang chu, aphat achang lou a apa thi jeh a hi, agenthei nu ho hi aseidoh teng le mitlhi mo lun lun khat in aum in. Ahinla pasal a dinga chu pasal lhinlou na khat ahi ti. Akei jong chu ati ti bang ma chu kahi kit le. Ka u umlou, ka pa umlou. U dinmun, pa dinmun akilah le, insung thusim chu kisei, i vo jang na lei le, i mitlhi i don lei le, ti khat na kinei. Hijeh a chu, hiti ho jong insung mite ho in, jana a dindoh a, ga mitlhi don kiti ho jong ha bol a kibol uva, i kipasal sah uva, i kitin ham ham diu hi, i kithem chuh diu ti ha chaina kaseidoh nom hin tin. Seikhel ama hile, Pathen le mipi min ngaidam u kati e. Kipa um lheh jengin Pathen in eilungset uvin, i taona teu, insung mi, houbung mi taona Pathen in eidon uvin, tuni program kin loupi tah hi mang thei ja hichan chan eipui pau Pathen chu thangvahna sangpen kahin pe masa in, kichatna na kidim in, keiho hi kahung u le ale lam in apha in, phursa a kachapa hung kon a chu, boi chung langa kalou noi noi a um le len kati. I kicha mama hina kihung le lungmong sel in Pakai jal in taona jong kageldoh jing chu Pakai vantil in lhagao va eingah uva kin loupi tah hi i boldoh diu hi kinepna Pakai anga kitao jing na khat ahi in kin jong taona kageldoh jing khat ahi jeh in, hichan chan eipui uva eimusah pau Pathen chu thangvahna sangpen kahin pe ahi e. Tuni in kanaonu hi kakipapi mama jing in, dingdoh lou dinga kakigel hin kakipapi jeh a kadingdoh ahi in. A u in jong akineppi ta na, anu in jong akineppi ta ahin, hinkho di lampi tahsa igel a le chun apuna jeh a lhiso hin na. Achesa phat na akithokhom nau chu aseidoh thupi pen a chu kaban langkhat kisa lha tile langkhat chat theilou, langkhat sese um kiti tabang ahi na. Ta chu kanaopa chun alungsetna angaithu akithokhom nau ho chu pohnatna thu ahin sei hin. Tunin kin pohnatna thu kasei nom pon, kakipana thu kasei nom in na. Mi khangdong tamtah hi, anu le apa deilou a hinkho manga, a u anao kithopi theilou, anu lunglam, pa lunglam jong helou tamtah um hi na. Lou le nehna don jong numei jing jong thenglou tamtah um a, khangdong lai hinkho jong chonsetna le chonphatna chohel kop deh doh a mi tamtah um hi na. Tuni in Esther hi gamsunga, houbung sunga jong seiphat achangin, lou le khosunga jong, adeh in insunga jong, apanlahna ho chu seidoh lou vanga, eihon jong ihet soh kei diu, anu a ding, a u a ding, ham dang anaote ho chan gei di jong le na, panlah ho chu, a u te tamtah ho sanga ama aneo pen in, kithokhom tah insung apohkhom ho hi kagel teng, kei jong kakipapi mama jing e. Khangdong hinkho aman sunga athupi pen chu minsetna ho ima umlouna, Pakai jal a khangdong hinkho phatecha aman a, tuni nikho a hi Pakai dan thu banga khang aman jeh a chu hitabang kin loupi hi bolna ding lungthim ahin nei thei ahi, chu jouse hi ama hatna le hoi vang hipon tin, Pakai ama a aum a, ama Pakai a aum jeh a hitabang kin loupi tah a aboldoh ahi ti kahe in, achunga jong kipana sangpen kahin phong kit e. Tuni in kin peh thei imacha kanei pon, um le bel ti kati, ti pe pe jou pon jongle, hitabang kin loupi tah a aboldoh chunga hin mangmo thilpeh dingin, insung mite hon jong, kin jong kacho hipon, a u teni in, a u boinu le a u bou in ahin chohpeh ahi in, hiche hi aman insung miten ngailutna thilpeh, pehna kahin nei diu hin tin, tuin kanaovin kipah tah in hiche blanket le pillow kan lan, pillow khat seh seh sa uvin nati ani hon da kan la. Amat u la chom thil ni neo cha he ni ahin. Kipah tah in kanaovin hiche hi hung lahpeh le, kipah min ti. Hung tong a go. Pi khom diu. Chu a, haosapi na sei banga kei jong na, akeh ho di pumpum a kan choh tha hi. Luka mang mang na kingaito di tai. Kakipah e Pakai jal in kin loupi tah a hitabang natoh doh jin. Pathen in phatthei naboh in tin, navailhun navaikon in Pathen in nahonpi jing hen. Insung mite langa kona phat chu hichan chu hung hin tin. Atu hin phat khat, agamkonte, Molangte langa kona, Pa Doujang in, Pu Dojang in phat hin man intin, ama phat ahung kichai chai le, nungah Rina in la khat hung sahpeh kit intin, ama la hung sah chai teng le, tunia kin neinu nungah Esther, ama in phat, ama phat chu hin lah ing dingin kihetsah uvin tuin Pu Dojang phat kahin pen ahi. Phat avai kit tan. Houlim tapi sei ding chu kiphat lam ahi. Tua kan sei nom chai le. Pute langa kipa thu kan sei nom khat chu. Pute lang ho chu khat beh sei diuva, ka kile diu chu. Akipah loupi chu ka bah diu ahi. Tia chu, chan khat chan ni kan sei nom ahi. Ka houlim pet na masangin, amasa in, Pakai a jana chang Pastor pa Gambih sunga hin, chuteng le, Chin Levi a, hausat ka chan khompi ho. Mai kimu lhel lhul in, chuteng le, houna toh ho hin, hachanna toh ho hin. Na bonchauvin houlim, kani toh kilhon in, jana salam kan pe uvin ahi. Thusim hi tulai in, themkhat pu le pa te ho hi kum hena um tapon. Tulai khang a le asei a le, thusim themkhat alut uva le, hetna ngai ahi. Keiho dinga chun pute la kan sei masang chun, anu a, Nehhing dinga asopi ho, ahung ding ho chu kei dia ka nupa te ho ahung hi kit ahi. Kei loi nu jong chu Guite ho ahi. Chuchu themkhat pute langa dinga jana kan pe ahi. Chu lhon chun, themkhat dinga kisei ding pa khu keiho nukhah na chu chom beh a hung che ding tan ahinla. Tuna hung ho le, pute hon. Pakang apa chu koi ham ti themkhat kasei doh nom e, ahin hina. Kapa hi, mi themkhat eile hin. Kapa hin, kum 9 na mangin, chapa nga nei. Sopi numei nei lou ahi. Ahile, pasal nga lah chun thum leilei kam tauvin, ka u Kolhun, Kolthang um tapon. Tua um lah hin, kei hi ahin pen kahi kit tan. Maban hin no ding chun, chuchu themkhat. Nupate lang hon, thusim chu ihet lou le aphai ta. Tia chu, pute lang ho, nupate lang ho hi. Lou lou le kan pha ding ahi. Hijeh chun keiho, tuna kalson sese ho le pute ho, tuna mou le te ho, ate te ti tah te keiho thum chu, hoi le hoilou thu ahipoi. Ka mel u namu soh dingin hung ding vinge. Ka naote ding hung ding u. Amen le. Ipa hi mounu atepu ahi. Ehe, chu. Kei le atepi ding ahi. Apa na khu naopa. Chu ko, aloinu chu ko ahi. Kei loinu. Aphung kan che ding, Guite ho ahi. Chuchu, kei a chu bia kan che. Chuchu, introduce tabang a na, thusim themkhat an tia kan bol ahi. Ahin hina chu. Simple tah a sei behseh jongle, simple behseh jong. Chuchu, themkhat. Kapa hi, Senchaga ahi. Kapa in, chapa nga nei lah a, ka naopa in, Chongmovanla ho hi. Tuchung jong apatna pat achaina chan geiya. A upa in a, chuteng le, ka jao hung te ho hi. Ka kipah in. Chol lang ka chol poi, ka kipah ni ti chun. Ka kipah. Ka kilhon chun, aban le. Tuchunga, apat apat cha, puipa ka tama thum ve ti ve. Numei nao vop, lhapu ti va lha 10 ahi ta ta he. Kido kiti jo hi thum ve ti va li ve chu na. Thum ve chan geiya kichai. Ali ve na la kipui. Te son va ho ju, va ket ju ti khat. Aum he. Keiho tapo. chu thumpei kaphoh uva. Hiche thumpei chan geiya, tu chan geiya pute langa, khosung langa, man le mu lhen lang, chuteng le, ipi jongle, keiho bol bol hi, ikam phampi kagel le, chom sei dang poi, kakipana chomin kaphong in ahi. Ajeh chu, mun dang na kachena hin, ikal dep dep, ahilou le, ipi khat um. Jan lah chan geiya, pute hon, kang kalsona, kabol katoh ho, pu le pa chondan a, man le mu lhen lang kijongle, abepau, chuteng le amau insung haosapa jaona, nabol u chu apha ahi tipi pau hi, kipa thu phong lou thei kahi poi. Nachung uva kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah e, nupate ho. Hijeh chun, pute kiti le, pu pa nasei, Pathen pa le pute kiti hi ati, ana tekah u ahi. Nalungpi uvin, nidom hat uvin, ngoudohna jong hin, inteu kibolna jong, akiphong khel lhon loi, kakinuisat tou ahi. Amasa kaphong u, alaiya kaphong u, nukha kaphong u, kiphong met dan a kaboh ahi. Ahivangin, bolkhel tohkhel chu kiching lou hel in, hichun ichal lha jel uvin, tunin hiche kin ahung tan ahile, achaina nikho a chu, mi upa ampen lah dinga chu, nupate ho angchung le tuna akhop, italin akhop, angailut chang angchunga, mi upa hina kaphon lou ahile, hijeh chun, moulangte ho, ahilou le, adang dang, akipah loupi toh kapah ding jeh chun, chang khat chang ni beh, kadalhah nom jeh chun, kakipanau pute, nupate ho, neibolnau, nei welcome nau, satha pu hen lang, man le mu hen lang, chuteng le, thudoh chonphatna jongle, tuchan gei chalhah nau hi, nangho jal ahi. Kakipah e, nachung uva Pathen phatthei boh tahen. Phat hi achaina lam jong hung hi ding ahitan. Ana ngah hamham hitiuvin, koima ana potthang lou dingin, Pakai mina kahin ti ahin, tuhin Pathen vahchoina la sa dingin nungah Rina phat kahin pen ahi. Pathen vahchoina la ngeitah eisah uva, nungah nu, nungah Rina, avelin Pathen in phatthei eiboh hen lang. Tua hin, tuna kin neinu nungah Esther, ama phat kahin pe ding ahin, hiche phat hung kichai teng ahile insung bepa phat hung hi ding ahitan. Hichun kigong tupsa nom dingin kihetsah uvin, tuhin ama phat kahin pe ahi. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva Pathen chu thangvahna ipe masa uvin. Tuni hi kagel sangin eingailu, u le nao mi atam in. Kagel sangin mi tam jeh in ka nervous in. Kei gel a chu thu le la bui toh, front line langa kihi toh, koima jong hung lou ding, simple tah a kilha mai mai ding ti kana gel ahin, hinlah kagel sangin ka insung mite a kon hihen lang, jet le vai a u le nao, khosung le vengsung mi kihou hihen lang, jet le vai a khosung mi ho hijongle kakinan hung lhat jiuvin, ijakai na ho ngailutna kachan jeh in avelin Pathen chu kathangvah in ahi. Tuni hi kagel a ahile, kana kigotna ahilouleh, kiti seidam kakigelna sangin, kakin hi thupi kasa in, kiti sei ding ham, ima a kagel lou, kiti le la, dih thei pon tin, kana simple gel dan chu, kiti seidam jan lhah bou a chu hung lhung nalai kahi in, buina neo neo um jeh a jong chu ahi in, chukit le gelkhohna lou hilouvin, buina jong chu ahi in, chule, ipi ham kagel a chu simple tah a hall ho jong hi achung jong kikhol lou ding. Hitia chu simple tah mai mai a um ding kahi sah in ahinlah, khosunga nu le pa te khanglai kachan khompi ho um hijongle, khanglai ten kana toh uva, midang kana lhah uva, decoration ahilouleh, ipi ham, thil dang dang kabol sang uvin kei kina nu le pa ten ahilouleh tucha ho, ahilouleh kasopi, jet le vai a, eikithopi ho, eingailu ho jal in, khanglai ten decoration ho kana bol sang uvin, ahoi jo kasa in, agun jo in, kakipah in, tha le jung, hung kithopi, jet le vai a kho ho hihen lang, houbung mi nu le pa ho hijongle, kakina dinga nakisa lou ho jouse tuni hin, keiman imacha kape jou poi hijongle, nachung cheh uva kakipah in Pathen in ajat jan phatthei naboh u hen lang. Chule tuni hin, thom hao jong aum in ajeh chu, kum dang lha dang lai banga, ahilouleh midang banga, khosunga khanglai jong, umlou tabang ahin, aum sunsun jong, ina seima bang chun gamdang langa um ngan ahi jeh chun, gamdang nga aum jeh u chun, eikina chu hilam chan chan a hung lha thei lou ahi jeh un, keiho jong chu group ma kakihou jiuvin, ahin wish jong ahilouleh, sum le pai ahilouleh thilpeh neocha cha ahin thotna, ahin kithopi jong, eingailu mama uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei in, tuni hin, igel a ahile, ipi ham, lhaset jong aum in, thunop lai bang chun kijin nei hen lang hile, anop ma nop ding, khosunga jong, ei jong chu ipi ham, tu le tua jong hi kilamkaisahna hilouva khosunga treasurer kahi in, khosunga chun khosung thu le la nop lai chu hen lang hile, ipi ti sei ding ham, khanglai ho jong ana kium jep in tin, tu sanga ichoh diuva jong kimang maithei, ilungna chim maithei, hijongle tua chu kalungna chim poi katina hipon, thomhaona khat, khanglai inungjui ding ahilouleh ipi ti sei ding ham, ikina, khanglai te lasah ti ho vel um talou ho hi gel a hile, lainat jong um in. Hijongle nu le pa, u le nao, kei kina dia kisa lou ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in. Tuni hin sei ding tamtah kagel in ahinla, ipi ti sei ding ham, kasei ma bang chun kana kigel sangin, kana kigelna sangin thupi kasah in mi jong atam in, hijeh chun, ka nervous kigo in, ijemtia kasei hinglel ahilouleh, amimal cheh a kipa thu jong kasei jou pon, koima jong handshake ahilouleh welcome jong kabol jou pon. Hijeh chun, amimal cheh in jong kipa thu ho kasei jou lou jeh chun, nei ngaithem uvin lang. Amasapen in, houbung te chu ahilouleh, khosunga nu le pa te ho chunga kipa thu kahin sei in, aban le, khanglai te thilpeh hihen lang, sum le pai a hihen lang, aban le tha le jung a hijongle kithopi ho chunga kipa thu kasei in. Aban le, kei jong kakipah in tuni kin hitabang kanei thei jeh in, Pathen kathangvah in, kei hin kaneo a ti ding ham, Kahung nungah til a pat na hi kana gel chu ahile mihem hin, Pastor pa sei banga chu hinkho hi thum stage kinei ahin, pen ni ahin, thi ni ahin, chule jinei ni hi ahin. Kei kana gel a chu ahile, ipen ni jongle kho kihelou, ithi ni jongle kho kihelou ahin. Pathen in phasah ahile, ijinei ni hi akijam ho jong kho jinei ding kho kihet mama diu ahin. Ipi ham, ijinei ni beh le hin thupi tah hi hijongle, inu le pa hetpi ahiloule, houbung hetpi beh in jinei ding kana nom in. Hiche jeh in, hitabang kachan thei jal in jong Pathen avel in kathangvah in ahi. Chule, ajo in ka u te ho, insung langa kona jong ahung houlim tauvin. Kanun jong kapen dan thu ho tamtah ahin sei tan, ipi ham, ka upa in asei in, anu in jong kalhetsah poi ti ho asei in. Kei vang chu ahile, kalung nachim a khangdong, kamang e tia kakilah ahin na, kum chapang jong kahi tapon, hiti chan chan nunga a, insunga, sin hah lheh jongle eihin sin uva, tunia jong kakin thupi tah a eibolpeh jeh uvin ka insung mite chunga jong kipa thu kasei in na, ka insunga dinga achat le tucha ahiloule ipi ham, akisei mo lou te umpoi, tohna nei jiuvin, kimo jinei nei kum ding kagenthei e phalbi lai toh eiti jiuvin. Ajong chu ahin hijongle, ipi ham, chuho jouse chu ngailutna jal ahi jeh in achat le ho insunga ka u ka nao amin cheh in phajou hih jongle amaho jal in Pathen kathangvah in achung uva kipa thu kasei e. Chule kaneo a pat na kanu le ka u in asei ma banga chu pa mel helou kahin ahinla kapa umlou vangin ipi ti sei ding ham pa deina lou chu hilouvin Kanun asei banga chu kapan kaneo laiya, pasal kahilou jeh a, eina noh e, anoh e ti bang chu kei tuni chan hin kanu le ka upa jal in kapa umlou lam kahepoi ti lam kajou lou ti ahi. Kanu le ka upa jal in, pa mel helou hijongle. Pa mel helou hijongle. Kapa umpoi tia kalungneona tuni nikho chan in aumpon. Kapa panmun ding jouse ka u in ala in. Tuchan a hi ipa um a, ilet nunga hi ipa thi hen lang hile. Kaneo a kapa thi, kakipana khat. Pa neilou kakipana hilouvin. Tu kalet nunga, kapa kahomtho nunga hi kapa thi hile, kapa kangai ngai jing ding ahin. Kaneo lai kapa thi jeh in, kapa dinmun a eidinpi ka upa ahin. Tuni chan in pa kaneilou vangin, kapa umpoi tin jong kasei khapon. Kapa umpoi tin lungneona jong tuni chan in kanei khapon. Ajeh chu insunga ka upa, mi upa lhingset, mi pa lhingset dinmun ahin po a. Tuni chan a kei kin a jong kisalal thei a um jeh in ama chunga jong avel vel in kipa thu kasei in ahi. Hun mipu hin, lunglhai louna ding ahilouleh, ipi ham, kipana lou ding kihol hen lang hile. Ahilouleh, ikou, i-u, inao, ahilouleh, iminpha ahung dinga idei ho chunga ilungnop mona kisei ding ahilouleh, ipi ham, lunglhai lou ding la ding kihol hen lang hile, atam atam ding ahi hinla. Phat le nikhon adeilou, ahilouleh, amun le amol in adeilou jong hintin, tuni hung ho jouse hi eingailu mong mong. Kakin a hung ho jouse eingailu mong mong hen tin nachung cheh uva kipa thu kasei e. Tuni nikho hin isei ma bang u chun. Kei hi ka upa nahin sei bang chun kaneo a pat in pa mel helou kahi vangin kanu chu ahile kanu ahitan. Ka unu le ka upa jal hin tuni chan in mi lah a. Kapa neilou lam, kanu toh jong hin kakihasin pon, ka unu bou toh kahung kisin ji ahi. Ka unu le ka upa chu kanu le kapa bangin kahin gel in, amani chate ho jong chu kei kasopi kapingpi bangin kagel in. Kaloi kapai ka school kaina hon jong, ka unu le ka upa chu nanu le napa iti jiuvin. Tuni hin, lunglhaina lou ding kihol hen lang hile, kana thei nikho ahi, ahinla tuni hin. Ka di jong kanom pon, lhiso di jong kanom pon. Lhiso pon na hile asoh soh jing in. Ajeh chun, sei ding tamtah um jongle, sei di jong. Ipi ham, ilung akilahpeh abang jeh in, imi lah a idin doh phat le ihethem uvin lang. Kipa thu kasei lhinglel ahilouleh, ipi ham, ahung a kalim lou. Bui jeh ham ahilouleh, thil jat chom chom jeh a, eikimupi nom a eikimupi theilou, ahilouleh, handset eibol nom a eibol theilou. jong tamtah um ding katahsan in, hiche ho jouse jong kachunga nopmosa louva tunia hi nachung cheh uva kakipah e ti kavetsahna in nabonchauvin salam kahin bol e. Tuhin, achaina dingin, khosunga khanglai um hijongle, khanglai lamkai chairman pa toh kana kihou ji lhonin, houbung ho ahin, nute ho ahin, missionary ho ahin, chuho hi kahepon na, ipi ti ding ham, amaho hi ka inkote toh ni ol le kang in nakihouvin tin, kei hi khanglai kahi tatoh a tunia pat na hi khanglai kadalhah ding ahi jeh in, kahin ngai uvin, ka khanglai chankhompi ho hi, tu le tua jong hi kei hi treasurer kahi in, sum dinmun hi kahet mama jing, imacha kanei a kanei lou u ahi. Chujeh a chu khanglai te hi kakithopi nung pen in houbung ahilouleh adang dang, nute ho adang dang ho sang khanglai te hi, kakithopi nung in ahithei ahile khanglai chairman pa hung ngan lang, kajo kham, hiche dangka themkhat hi hung lahpeh le kipa um inte. Chairman pa umlou jongle, adang khat jong thei. Kasei kil, kasei ding gal um ahile, Pathen min in kingaidam utin, keima phat chan chu tante, kipah e. Tuna kineinu houlimna chu ichan chu hinte. Atahbeh sei ding ahin chulai khu hi mi lom lai tah ahin, gal le tol lai ahin, aban hi khanglai umlou ahin. Ahinla khanglai um hijongle hiche houin kisah tila kona hi aman asei chu. Hiche kisah chai teng ahile aji nei masapen. Hiche hi kakigop de, kakilhah de ati. Ahia chu gal le tol hung um phat la kisa thei talou na. Hijongle ama, pi lhahna diu ahi ta. Chulai khotina hol mi um jongle kabol leu hi mi lhom vang a chu. Sun jam le mi thum kasulut ahi. Hiche chu ahin. Ai, khanglai ho kiuseh kakon ahi bou e, nupi upa kon lou ahi bou e. Hiche hol sai khanglai ho nabol ahi bou e. Lim jong kakikah pah leu ahin. Khanglai hung kon ho. Kipa um e. Hitobang a chu khu hi lhomcha, in lhomcha, mi jong umlou. Kipa um le ing in ama fel ten thu in sei. Tuhin, program ban a che tiuvin. Insung bepa phat hiding ahin. Hiche bepa phat ahung kichai teng le hin, nungah Rina in la khat achaina dingin na. Insah pe kit le phan tin. Hichu touna sot tan music lang i thalom jep uvin na. Lai ka ngai le nom jep ji. Pathen min loupina ding ngai um hin tin. Aman la khat eisah peh diu. Hiche kichai teng le chun, tunia phat chaina, tidam i program ho jouse, Pathen khut a, itiham, kipa thuseina le ankonga taona hung hi ding ahitai. Hichun hiche AWC chairman pa, tuchan gei nei lai in kipa um lheh jengin, tuhin, insung bepa phat, hin peng katin, ama kichai teng le, Rina in phat hin la paipai tante. Thu kasei masangin, monu chibai hin bol ta ding. Mipite ho, nani lunglon diu khat aumin. Ivai bepa hi, U Dothang ahi, kei hi Paolun kahi. U Dothang chu kahi pon, Paolun joh kahi. Ale, program te ho hi in tol tol louvin, tua hi achaina khe kahung hitai. Program in tolna sung uva, kasei ding, dotina, kona kahung lut masangin, neokhat kahoulim nom e. Tunin insung mite ho hin, ahoulim u kavet le, lhasetna ngen chang thu asei. Lhasetna thu sei phat ahipoi. Ajeh chu mihem hi pen nia bou lhaset thu sei ding ahi. Ajeh chu pen ni kiti hi leiset a genthei thoh kipatna ahi. Mihem in ihin sunga phat thum akinei, pen ni, jinei ni, thi ni ahi. Thi ni jong kipana penpen ahi kit. Ahin hiche, ichang thum lah hin thi ni kipa ni ahi pen. Ithi niu le kau hi adih poi. Ahijongle thi ni hi leiset gentheina dalha a kichonna nikho anom penpen ahi a chu kipa pen ding ahi. Ahin phat sung thum lah a chun, ajou a monu in jong ahin sei in. Phat khat jong hi, jana peng ding ham, suna peng ding ham, guiyu noiya peng ding ham, lou bua peng ding ham, hoilai a peng ding ham, nang le ei tep ahipoi. Phat nina pa vang himhim in i kilhen u hi. Eiho dinga Pathen in phat thum peh lah uva hi phat khat ahi. Hiti tabang chun, bepa thusei hi achaina ahitan. Ni jong anaisai pon, sei ni lum jong le ni nai mo lou ding hin. Kang kilungset thim ding hin. Ajeh chu, tubul pa le tepa thu, thu ni kan sei ding ahi. Nei hethem in lang. Ajeh chu mihem in leiset a, adeitah a kilhen a, adeitah a nomtah a golpai, anu le pa, a u nao toh, nu mo sela che khom thei hi, eiho leiset, eiho population sunga i vetna le, hendehna 1%, 2% bou hin, 98%, 99% hi kifail ahi. Ahijongle, hiche nikho chu, ibona insung mite ho le, monu ho, na mo lhasih sih lou hon, lhasih lou ding ahi, ti chu kasei nom e. Chule, bepa dinmun a lut ing kati. Bepa hi program a chu namu ding, Oro Thang ahin ama hi damlou jeh in Delhi langa aga um e. Hia chu kei hi tubul kahin ve. Bepa toh, tubul toh, U Ngamlin toh ta hi, chingse ve a kakive hen ahi ta hi. Kanung bol, kamo bol a, bol khel le bol kha kimat chan a, ho khel le ho kha kimat chan a, kan tu bol ahi. Tuni hin, thu tamtah kisei tapon tin, hilai muna hung jouse, hiche inaonu jineina dinga hung jouse nabonchauva uva kipa thu kasei in, nangho jong nikho tha liu liu a, genthei tah a hitabang nang kipapi hung kakipah uvin. Keihon imacha thilpeh tampi, chule nampi imacha kanei jou pouvin. Ahijongle, tunin insung mite hon, pui hijongle, inaonu a khatsoh a ineh diuvin, ankong khat kasem uvin. Hiche ka ankong sem u chu, chi pe bu thei mei, melcha seve bu thei mei ahin, ahijongle, hiche chu twisel a, hilai a hung chang sese hin, isi keh a, ineh soh kei uva, an le lou a ikile lou ding u. Tui hijongle neh khom ding u, tui jongle neh khom ding u. Hiche hi, bepa dan a kahin temna nom pen ahin, thu tampi jong kisei tapon tin, natou chin mama diu ahitan. Program hi kavet na le, 8 to 10 na lang kihitai. Hichun, bepa chu um hen lang le, hoitah in sei le, bepa hi kisei thim ahi. Mi hi department, department um ahi. Kei hi bepa dinmun a thusei thim mo tah mihem kahi. Tulanga chu ahile, custom langa chu ahile, akham kham chu um tin ahin, be lang thu chu aboi hiu jongle, kan seina sunga chu sei hilou pang kha in tin, ahung jouse genthei, ita hung jouse nachung uva kakipah in, Pathen in phatthei naboh uvin tin, sei khel lam le kingaidam taute, hichan chu tan ding kakipah e. Tuhin phat khat ana pe kit uvin, an neite langa kona, an neiten thilpha neokhat kabol diu kivahna ti jeh in, amaho phat hin peng katin, amaho hung kichai teng le, kei bel a hung ding tapong katin, Pathen vahchoina la sa dingin nungah Rina in man phat hin lahpeh paipai diuvin kahin hetsah e. Tuni kin thempu eibolpeh pau, imacha thilpeh diu kanei hih ding hijongle, Pakai minin alenga hiche hi kavatpeh nomin. Achule abana nungah, amin kasei hih in, boinu chu hung dingdoh in tin, tin kakipana khamin. Janhi pan a la sah ding kadei lhen khat kasei sei le, an sah le kamitlhi asoh lou kit. Sa hile kasoh lou ding hijongle, achunga kakipah in kadei khat la sahpeh ding jong ama jal in jong Pathen kathangvah e. Nu boinu langa. Kipa umin. Pathen in program te ho lolhing tah in phat bul a konin boina umlouvin in puipeh uvin. Kei jong program tol a kapan sunga hin, hitia kibol kha jing ahilou jeh hin, bolkhel, seikhel, tohkhel tamtah um ding kagingcha in. Hiche na chunga hin, bolkhelna ho um a jongle, Pakai mina kihetthem a kingaidam diuvin, avelin, Pakai minin kahung tauvin, phat ho jouse chaina le ankonga taona nei ding, Upa Semlhun, AWC Chairman, GTPA, ama phat kahin petan ahi. Pathen thangvah in, Pathen a konin kin taona in mange, taute. Sung le noiya ka Pathen u, anitin le anidan tin a kamau ipu uva. Vannoi leiset chi le vah le hahsa hen lang, ka gamsung u boina dinmun tamtah eidonbut jong ule, Pakai na vantil thah na umpina le na lungsetna kul sunga hin, tuni in hiche program kin gon loupi tah, nidan 11 na pat a na phattheibohna kahung chetou uva tua, na vangbohna le kithopina jal a phat ichan kahin tolsai nung uva, achaina chan geiya na umpina kachan jeh un. Hallelujah, loupina nang kahin pen, namin kathangvah e. Pakai, vannoi leiset ka umnau mun hi lungmonna gam hita hih jongle, tuni chan geiya cha le naote ho gamsunga ding hihen lang, chuteng le khankhoa ding hijongle, na thilsem dungjuiya, tuni nikho a hiche kachanu kin gonna dinga u le nao jet le vei a hung hon, tuni nikho hiche hall program chomcha katoukhom nauva, boina imacha umlou tua kilhadoh thei dinga phat chai a nei koinau chunga, mabana na phattheibohna in neite in ahung khom ho dinga ngailut bol uva inkong sokhomna dinga gon u, tu le vei hoa pat a na phattheina neh thei ding don thei dinga, tuchan a eibolpeh uva, tuchan a neh ding thei a kaumnau jong jong nangma kahin thangvah uvin ahi. Mihem kahiuvin katahsa u dinga thong ho neipeh un, nan le tui ho kanehna chung uva, sunga gil a damtheina in neihin sohpeh uvin lang, ana jouse in neh tomona le neh pohlangna imacha kanei louna ding uvin, nangin neisuhtheng peh ding nakhut a kahin lha ding ahi. Loupina nang kahin peuvin, na Lhagao Theng puihoina in ka program u hi mabana jong kamimal cheh uva, ka kho, ka veng, ka jutnau, ka lamlhahna ding chan gei uva neilhonpi diuvin ngaicha in, athisan mantam tah ilhatdoh ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa minin nakoma kahung tao ahi. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, king panpi jing e. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in thi tan Boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in.